Бу духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги кутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕа лааҕыра бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонун номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт. Наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр. Дии хайдах киһи да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алты күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотурумна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологически даҕаны, физически даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Сэрдээх эрэллээх анаҕа киирэн Бу күн Боотурумна лааҕыргар кэлэммин сүрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн элбэх билиини ыламмын иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка суруйбутум «Как в раю» диэбитим. Кырдьык даҕаны «Я в раю!» Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор, саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста, бэйэҕит уйулҕаҕыт уйулҕаҕытын кытта үлэлэһин. Уйулҕа туруга соччото суох буоллаҕына ыарыы кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Талыбаалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Үтүөрүмэ көрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕонон сытабын. О, кырдьык. Маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаах тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэнэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта бар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, Алыбары былыбарбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, Үтүөрүм-өтөрүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан кытабын. Киһи көнөрө этин көрөн талар сатаммат Көлөгөн өрүтүн мыынар ол таптаабат Хайдах да буол диир-диир Уол эн биһиккигэ бу биир суол Сырдыкпынан тол хараҕам буол Эйэхэ ананар бу киэҥ дуол Чэрэ чэпкэли чиҥник чиккэли Чэмэли чэлгийи чэйи чичини О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, Алыбары былыбарбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, Үтүөрүм-өтөрүм барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан кытабын. Үтүө киэһэнэн, үтүө киэһэнэн Сахам сирэ дьэ олох иккис вебинарбытын саамай олох тулуурдаахтар диэххэ дуу, дьулуурдаахтар диэххэ дуу. Саҥам үчүгэйдик иһиллэр да, билигин манна бу ааҕабын үчүгэйдик кимиэхэ эрэ көстөр, миэхэ олох үчүгэй диэн ол эрээри сорох дьоҥҥо хара-хара кэлэр, сорох дьоҥҥо эрийэ-эрийэ турар диэн сөп. Биһи бүгүн хайдах кутталы долгуйууну намтатабытый, бу туһунан кэпсэтиэхпит. Аха, үчүгэй, үтүө киэһэнэн, аха, көстөрүм эмиэ үчүгэй. Дьэ, ол тугум көстүөн наада үчүгэйдик тугум этэй? Слайдалар үчүгэйдик көстүөхтэрин наада, ону таһынан саҥам үчүгэйдик иһиллиэн наада. Үтүө киэһэнэн, дорооболорун. Буоларын курдук географиябытын эмиэ кыратык чопчулуоххайын эрэ ким хантан олороруй? Ким хантан олороруй? Ааспыт вебинарга Калининград диэн баара. Калининградтар билигин хайдаххытый, солуҥҥут хайдаҕый? Калининград баар буоллаххына Биһиэхэ ула манна бэҕэһээ туох землетрясение сир хамсааһына, ол эрээри ата солуннарга инньэ диэн суруйбуттар, кэпсэппиттэр. Мин биир бэйэм тугу даҕаны чувствуйдаабатаҕым. Түүн олох үчүгэйдик бырылаччы утуйуу. Аһа, Намтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаар, Ньурба, Төҥүлү, Дьокуускай, Дьокуускай, Якутск, Алдан, аһа, Барыта үчүгэй, көстөр иһиллэр Үөһээ Бүлүүттэн, Сунтаар, Дьоллоох Дьокуускай куорат, наһаа үчүгэй Улан-Удэ, Окси аһа, республикаттан таҕыстыбыт. Аһа, Калининградтар этэҥҥэбит, сөп, Вероника, дорообо, Ньурба, Таатта, Усуйаана, аһа, Эдьээн. Эдьээн диэн Эдьигээн да? Или сыыһа өйдөөтүм дуу. Ленск, Амма, Хатас, Чурапчы, Бүлүү, Таатта. Дьэ, республиканы барытын кыйа Томпоттон, Томпоҕо туох хайдаҕый интернет тиийиитэ. Наһаа үчүгэй олохпут сайдыыта араас дойдуттан бэйэ-бэйэбитин булсаммыт, туһалааҕы ылынан, кэпсэтэн, ипсэтэн билигин оннук үйэ буолан кэлэн турара олус үчүгэй. Аха. Дьэ, бүгүҥҥү темабытын онно саҕалыаххайын. Бүтэһигэр дылы олорбукка бэлэх ыытабын, кутталтан тахсар ньыманы диэн сөп. Мантыкабын, ой, кыргыттарбар хайаабатахпын дии, ыытан кэбиспэтэх эбиппин. Маннык гыныаххайын. Мантыкабын куоттаран кэбиспит эбиппин. Суруйаарын туохха телефон нүөмэригэр, ол онно суруйбут дьоннорго харсын. Ааспыкка буллаҕына наһаа үчүгэй оҥорбуппут, киһи бэйэтэ киирэн ылар гына. Хас биирдии киһи бэйэтэ ыыппаккабыт эрэ киирэн ыларгын оҥорбуппут. Быһырыыга буоллаҕына чоҕуна төттөрү эргэ ньымабытыгар эмиэ төннүөхпүт. Аһа, араас элбэх ыраах сирдэр бааллар эбит дии, оннук Эдьээн, Эдьээн диэн Уус Майа эбит, ээ сөп, аһа Уус Майа Эдьээнэ, аһа, ити Уус Майа диэки өттүн кыдьык билбэт эбиппин, мин сөп Өлөөн Дьэриҥдэтиттэн, ок-сиэ, аһа Өлөөнтөн, ааспыкка туохха лааҕырбар Өлөөнтөн бааллара, Өлүөхүмэттэн бааллара, Уус Майаттан бааллара, араас эмиэ Сахабыт сирин бары улуустарыттан көрсөн лааҕырдаабыппыт. Ити лааҕыр видеотын көрдүгүт. Бу сайын эмиэ лааҕыры оҥоробун. Улахан дьоҥҥо бу маннык үүнүөххэйин, сайдыаххайын бу уларыйа турар кэмҥэ биһиги улахан дьоннор бэйэбитигэр эппиэтинэс ыламмыт, бэйэбитин кытары үлэлэһэммит, сааһыланаммыт, өйбүтүн-санаабытын сааһылаан, Инникибитин бэйэбит эрэ билигин тилэйэр, оҥостор кэммит тиийэн кэллэ. Хас биирдии киһи эппиэтинэһи бэйэтин олоҕор ылынан батта, оннук кэм дии. Биһиги иннинээҕи көлүөнэ оттон эмиэ бэйэтин кэмигэр олорон, ааһан, үлэлээн-хамсаан биһиэхэ бу этэргэ дылы эстафетнай палочка курдук биэрэн, аны салгыы биһиги көлүөнэ эмиэ олох суолугар киирэн, эппиэтинэһи сыыйа-баайа сүгэн киһи бу отутун кэннэ өйүн-санаатын тутан, олоххо уопутуран, түөрдотун кэннэ отугатын сааһыланан ылынар кэмэ уонна салгыы биһиги кэнниттэн кэлэр көлүөнэҕэ ол онно тириэрдэр кэммит дии. Онон мин санаабар бу видеолар миигин барыта запистананнар биһиги эрэ кэммитигэр көрөр буолбакка салгыы маны өссө кэлэр көлүөнэ эмиэ көрөн, сахалыы хаҥалаах көрөн, истэн маны өссө тупсараннар, өссө кэҥэтэннэр, өссө сайдыы барыаҕа диэммин бу манан кэлэн бүүс бүтүннүү барытын мин билэбин дуу эбэтэр барытын биһиги сатыахпыт диэн төрүт санаа суох сөп барытын кыайыахпыт хотуохпут диэн санаа суох. Оннугу ситиспэппит даҕаны киһи айылҕатынан даҕаны киһи бу олох история көстүүтүнэн даҕаны бүүс бүтүннүү олоххо барытын уһулуччу үчүгэй гына оҥорбут ону барытын ситиспит киһи суох аан дойдуга. Салайааччыларга, үлэһиттэргэ, урбаанньыттарга, тойотторго, хотуттарга, төрөппүттэргэ, оҕолорго бу эфирим туһалаах буолуоҕа диэммин этэбин. Билигин манна ыйытыахпын баҕарабын, салайааччылар бааргыт дуо? Бу салайааччы уонна үлэһит икки бэйэ-бэйэни өйдөһөргө, урбаанньыттар баар буоллаххытына урбаанньыттар бэйэҕит эмиэ бу саҥаны олоххо киллэрэ сылдьар дьоннор. Бу куттал диэн саамай киһини хамсаппат турук. Киһини хамсаппат турук. Кутталга киһи киирэн хааллаҕына илиитэ, атаҕа барыта олох хамылларан кэбиһэр. Ол иһин бу саамай олох үлэлиир, хамсыыр билигин эрчимнээх сааспытыгар бу туһунан кэпсэтэммит. Уонна киһи кутталга киирэн хааллаҕына хайдах гынан мантан тахсарын туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Ону таһынан оттон саамай туга диэн тойоттор, хотуттар биһиги инники киэн тутта сылдьар инники илин өттүбүтүгэр укта сылдьар дьоммут дии. Кинилэр кутталга кииримиэхтэрин наада. Кинилэр бу куттал туһунан өйдөөбөтөхтөрүнэ, бу өттүнэн билбэтэхтэринэ этэргэ дылы маннык ылан көрдөххө инники маннык тумус туттар дьоннор иһин биир били килиин курдук буолла дии били туохтар этэй холобура кыталыктар эйин көрөн саха клиннаан иһиллэр бат диһэ хаастар игин дии ол онно инники тумус тутта сылдьар дьоммут ол дьоннор оттон кутталга киирэн хааллахтарына кинилэр хамсаабат буоллар да тохтоотулар даҕаны тиийэн аан кэннинээҕилэр анньыахтарын сөп тоҕо анньыахтарын сөп эбэтэр инники киһи кутталга киирдэҕинэ кини уже лидер буолан бүтэн хаалар буоллаа дии кинини баһыйар кинини сабардыыр киһи көстөн кэлэр батта Ол иһин билигин ким тойон, хотут буола олоро сылдьар киһи бу инникитин син биир тумус буола сылдьыаххын баҕарар буоллаххына бу куттал туһунан эмиэ үгүһү элбэҕи анаарар, билэр буолуохтааххын, бэйэҥ нөҥүө бу чувстволары аһардыбыт буолуохтааххын. Ону таһынан төрөппүттэргэ, төрөппүттэр син биир хас биирдии киһи дьиэ кэргэҥҥэ биһиги эмиэ оҕолорбутун иитэр, инники көлүөнэни иитэр тумус дьоннор буолабыт. Биһиги хайдах олох уларыйыыларын ылынарбытыттан, төһө кутталбытын, кутталы кытары үлэлиирбититтэн, төһө ону билэрбититтэн, көрөрбүтүттэн эмиэ биһиги кэнниттэн оҕолорбут биһигини холобур оҥостон көрө сылдьаннар этэргэ дылы сахалыы наһаа үчүгэй тыл баар үүт эрэ маас барытын түһэрэн ылаллар батта копирка курдук хэп ол иһин бу өттүнэн бары өттүнэн туһалаах эфир буолуо диэммин эрэннэрэбин баҕар ким эрэ билэрин истиэҕэ баҕар билбэккитин истиэххит. Оттон буоларын курдук эфиргэ төһө билэрбин-көрөрбүн үллэстиэҕим. Аха, салайааччы баарбын, баар. Кыра группаны салайабын, баарбыт. Аһа. Аһа БПНнаргытын араарын диэбиттэр, араардахха нуорум харбат буолар эбит. Аллайыаха, Кэбээйи ок, Себотун Кэбээйиттэн, Аллайыахаттан, ыраах сирдэртэн. Аһа. Эп, Ньурба. Мгм. Дьэ, салайааччылар бааллар. Инньэ гынан салайааччыларга бу тема сүрдээх туһалаах буолуоҕа диэммин дьаһаҕалаатыбыт. Билигин олоххо куттал баар дуо? Кимиэхэ олоҕор билигин куттал баар, плюста туруорун. Эп, уопсайынан олоххор кимиэхэ билигин долгуйуу, куттал баары плюста туруорун. Мгм. Кутталым суох диир киһи минуста турар. Мгм. Мин эмиэ плюс туруорабын. Эп. Куттал диэн киһи төрүөҕүттэн тирэх чувствота. Куттала суох киһи диэн суох дьигинэ. Барыбытыгар бар. Ол иһин аха, бу холобура Туйаара минус туруорбуккун куттал киһиэхэ барытыгар бар. Вероника эмиэ, Тупсууна эмиэ, ити бэйэни албыннаныы сылдьар. Оннук, Иванов Ян Иванович сөпкө этэҕин. Куттал тыынар тыыннаахха барытыгар бар. Бу киһи базовай комплектацията. Ол аата хас биирдии киһи харахтааҕын курдук, хас биирдии киһи муруннааҕын курдук, хас биирдии киһи тириилээҕин курдук, сүрэхтээҕин курдук, мэйиилээҕин курдук куттал биһиги тирэх базовай комплектациябытыгар баар. Куттала суох киһи диэн суох. Ол иһин бу туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Онно бу этэргэ дылы маны хайдах туттаммыт, хайдах маны салайаммыт уонна кинини саамай сүрүнэ били намтатан диэххэ дии, намтатан киһи маны кытары сөбүлэһэн олороруй диэн сөп. Билигин бэйэҥ кутталгар, бу куттал баар диэбит дьоннор, холобура бу тупсууна долгуйуу диигин, аха, хас баалы туруораҕыный? Эп биир диэн кыра, манна көрөҕүт мин ноль диэбэппин. Эп ноль диэн суох. Биир диэн кыра, онтон уон диэн аһар улахан. Ол иһин манна бэйэҕин билигин истин, онно бэйэн кутталгар төһөнү туруораҕыный? Мин бэйэм киэммэр чэ билигин чэ үс аҥаар игин диэҕим. Үс аҥаар. Аха. Улахана суох, ол эрээри наһаа олох кыра диэбэппин, тоҕо диэн билигин билиһим биир туора дойду тылын-өһүн билбэппин, сокуоннарын билбэппин, чэ билбэтим сүрдээх элбэх, ол иһин били туох баар, эп үс аҥаар миэнэ. Аха, түөрт, биэс, аха, биэс. Ол иһин олох кутталы суох гынан биһиэхпит диир дьону олох ылыныман, кутталы олох суох гынан кэбиспэппит. Ол эрээри кинини кытары иллэһэммит уонна киниэхэ барыстаах өттүн, туһалаах өттүн көрөммүт олоҕу олоробут сөп. Ол иһин билигин салгыы итини кытары хайдах киһи олорорун туһунан кэпсиэҕим. Аха, бу Вероника Слепцова наһаа улахан уон туох Эп, 10 балл, аха, Саргы кэнэ 4, Полина 5, аха, Зинаидаҕа аҕыс, тоҕус, бу улахан баҕайылар бааллар, аҕыс, аҕыс, ити уже киһи олоҕор охсуулаахтар. Ити туһунан билигин кэпсиэхтээхпит, тоҕо охсуулаахтарын. Аха, бу күннэтэ дуу, туохха эмэ сыһыаннаах дуу диэн бэйэн чувствуйдаан көр, просто мин билигин наһаа чопчулаабаппын, просто бэйэҕэр бу чувствон хайдаҕый? Долгуйуу аҕыс, икки, түөрт, үс, күннэтэ куттал сэттэ, сөп, олоххо куттал түөрт. Аһа, билигин олордохпуна кутталым кыра, онтон ханна эрэ бараары оҥороору гыннахпына арааһынай бааллар буолаллар ситуациятыттан аһа, вот, ол иһин бу эмиэ сөп этии иһиддьэр. Киһи ситуациятыттан көрөн кини долгун курдук хамсыы иһиддьэр. Батта. Уопсайынан биһиги ис эйгэбит, бу чувстволарбыт, биһиги куппут, кини хаһан даҕаны биир миэстэҕэ турбат. Хас биирдии киһи киэнэ хамсыы сылдьар сөп. Ол иһин ити оҕолорбутугар да буоллун, кэргэттэрбитигэр да буоллун, аймахтарбытыгар да буоллун, ити эмиэ куруук хамсыы сылдьар хас биирдии тыыннаах киһи киэнэ. Сөп. Ол иһин ити ааспыкка холоро бизнес кэнээр эмиэ эппитим, дьоҥҥутун иин кытары ыйыталаһа сылдьан хайдаххыный, туоххунуй диэн. Аһа. Салҕыы хас биирдии киһиэхэ куттал үс көрүҥэ бар. Эп. Биһиэхэ эмиэ базовай комплектация диэн ол оннук үс көрүҥэ бар. Өлүү ыарыы куттала, соҕотохсуйуу куттала уонна кырдьык куттала бар. Бу үс куттал киһиэхэ барытыгар олоро сылдьар. Аха, оннук дьиэҕэр холкутуйаҕын. Аха. Эп. Мгм. Билигин аны бу баларбытынан барыахха. Эп, бастакы өлүү ыарыы куттала кимиэхэ хас баалый? Бу кутталга ким хас баала туруорарый бэйэтигэр? Төһө бу куттал эйиэхэ суоһууруй, төһө улаханый? Аха. Өлүү уонна ыарыы куттала. Манна холобура ыарыыга өссө эт-сиин эрэ ыарыыта буолбакка, уйулҕа ыарыыларын эмиэ киллэриэххэйин. Төбөнөн бырахтарыы, иирии, муҥатыйыы, бэйэҕэ тиийинии. Сөп. Кимиэхэ төһөнүй? Кутталым, оҕолорум сыыһа иитэн таһаарыам диэн. Аха. Сөп. Аха. Миэхэ өлүү ыарыы куттала билигин бэйэбин иһиллэннэхпинэ кыра. Чэ икки, икки. Бэйэбэр иккини туруоруоҕум. Онтон ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин бэйэтэ иһиллэнэн эрэ быһаарар кыахтаах. Аха. Аһа, мин олортон наһаа куттаммаппын, тугу да туһалаабакка барыам диэн куттанабын бу сиргэ. Аһа, кырдьык куттала баар. Салгыы иккиспитигэр киириэххэйин соҕотохсуйуу кутталыгар. Соҕотохсуйуу кутталыгар эн бэйэҕэр хас баалы туруораҕыный? Манна ыс диэн бараҥҥын баалгын туруор сеп. Ыс диэн бараҥҥын баалгын туруор. Мгм. Кутталым сиэннэрим, оҕолорум инники куттала. Мгм. Ити оҕолор, сиэннэр кинилэрэ ити эмиэ өлүү ыарыы кутталыгар сылдьар. Кинилэри сүтэриэм дии. Аһа. Соҕотохсуйууга. Соҕотохсуйуу куттала. Аһа, биир, икки. Бу соҕотохсуйуу куттала кыра. Кинилэрэ саастаах дьон буолуохтааххыт. Олоҕу уже олорбут дьоннор эдэр өттүлэригэр буоллаҕына улахан буолуохтаах. Инньэ диэн сабаҕалыыбын. Аһа. Киһи төһөнөн олоххо уопутурар, киһи төһөнөн олоххо олоҕу билэр-көрөр, топ-сэнэн ити туһунан барытын тиийиэхпит уонна бу кутталлары киһи хайдах гынан намыратарын туһунан бу маннык араартааммын кэпсиэҕин барытын. Мгм. Миэхэ соҕотохсуйуу куттала улахан суох дьэ үс үс диэхпин сөп дуу соҕотохсуйуу кутталыгар. Аха. Аха, үс үскэ сөбүлэһэр мин ис ньимим. Аха, соҕотохсуйуу кутталыгар үһү кытары сөбүлэһэр. Аһа, ыс диин сөбүлүүбүн соҕотох буоларбын ардыгар оннук соҕотох буолары сөбүлүүбүт. Аһа, ити туһунан эмиэ билигин кэпсэтиэхпин сөп. Халҕы кырдьык кутталыгар маннык кубу-куону туруораарын. Аһа, кырдьык кутталыгар бэйэҕэр хас баалы туруораҕыный? Туох эрэ кырдьыкпын билэн кэбиһиэхтэрэ диэн. Тугу эрэ кистии сылдьарбын, ону билэн кэбиһиэхтэрэ диэн. Хас биирдии киһи син биир туох эрэ сыыһата, алҕаһа, хааһахха кистии сылдьара, аһа, бэйэҕитин кытары дьиҥ кырдьык буолун. Билигин уонна бу балартан хайдах киһи тахсарыгар, туох ханнык ньымалар баалларын ону үллэстиэҕим. Аһа, мин кырдьык кутталыгар, кырдьыгым кутталыгар эмиэ үс диэн кэллэ. Үс. Аһа. Кырдьыгым кутталыгар үс баал туруорабын. Манна киһи этэ-сиинэ олох бу эккитин-сииҥҥитин билигин чувствуйдуу олорун. Эт-сиин хаһан даҕаны киһини албыннаабат. Ити туһунан өссө бу кими этэ Пиноккионы суруйбут итальянскай суруйааччы ким диэн этэй суруйбут киһи автора ол туһунан холобура ити ханарытан дии ол иһин остуоруйанан психология уйулҕа диэн эмиэ баар хэп остуоруйа нөҥүө сказка терапия диэн остуоруйа нөҥүө киһи бэйэтин уйулҕатын эмтээһинэ ол иһин ити туһунан суруйуллар холобура киһи этэ-сиинэ куруук. Киһини албыннаппат. Ол иһин туох анал вербалика киэнэ баар. Ол онон киһи чувствуйдуур. Аха. Аха, бэйэм кырдьыкпыттан буолбатах, атын кырдьыктан куттанабын. Эмиэ баар. Аха, кырдьык куттала диэн уопсайынан киэҥ, улахан тема. Аха. Э, аха. Кырдьык куттала суох. Аха. Кырдьыктан киһи хайдах куттаныан сөбүй? Кырдьыктан холобура киһи саатыы киэнэ баар, буруйданыы киэнэ баар, туох эрэ сыыһатын алҕаһын киэнэ баар. Сыыһаны алҕаһы холобура оҥорон баран бу миэхэ билигин холобура тус консультацияларга буоллун, ыйытыыларгытыгар буоллун, ол киэнэ тиийэн кэлэр. Кырдьык куттала баар. Мгм. Сөп. Билигин ити туһунан кэпсиэҕим. Аха, бэйэм туспар икки, оҕолорум тустарыгар баалым үрдүүр по ситуации. Онно ол иһин куттал диэн маннык хамсыы сылдьар сэниэ, энергия диэн өйдөөтүбүт дии. Дьэ, аны билигин куттал хайдах киһиэхэ уһуктарый уонна хайдах саҕаланарый диэн кэрдиистэрэ ити эппитим курдук киһиэхэ холобура кини будулуйбакка аһарыттаҕына, били туох ууну курдук өйдөөн көрүн дии иһip холобура уу манна түгэҕэр аллараа өттүгэр киһиэхэ барытыгар ол оннук хара ньоҕуруо курдук олоро сылдьар сөп куттал аха ол олоро сылдьар кини буллаҕына эн бэйэҥ кутталын буолумуон сөп бу билигин итиннэ эмиэ бу Ян Иванович этэрин курдук ким эрэ атын киһи куттала эмиэ буолуон сөп төрүтүн аймаҕын төрдүн бүтүн омук куттала эмиэ олоро сылдьар буолуон сөп. Биһиэхэ холобура сахаларга бүтүн омук куттала диэн холобура тымныыттан куттаныы баарбыт да сөп үлүйэн өлүөм игин диэн арыгыттан холобура арыгы содулуттан куттал баар бүтүн омук куттала холобура сирбитин кэлэннэр тэпсиэхтэрэ сирбитин кэлэн быдьыахтара диэн куттал баар элбэх буоллаҕа дии итинник кутталларын ол оннук манна аллараа өттүгэр ньоҕуруо буолан олоро сылдьар оннук кинини будулуппатахха холобура бу билигин эмиэ национальнай почванан да омук икки ардынааҕы сыһыаҥҥа кинини будулупта иликкэ кини манна сытар сөҥөн баран батта онтон дьэ кинини будулуттахха кини тугуй хостонон тиийэн кэлэ дии тахан кэлэ Ол иһин буллаҕына кутталы ол хара ньоҕуруо курдук көрөр буоллахпытына кини хантан хайдах уһуктары, хайдах саҕаланарый диэн онно кинини кытары уопсайынан киһи хатаан намтатар, кинини хатаан киһи суох оҥорор дуо, киһи кинини кытары үлэлэһэр дуо диэн ол ону бүгүн кэпсэтиэхпит. Бу орто туруу барар олохпут кырдьыгын билэртэн куттал баар. Ааһа, сөп миэхэ долгуйууну көмүскэнии баар эбит. Ааһа, дьэ, ол иһин куттал ол хайдах будулуйан тахсарый диэн, дьэ, хайдах саҕаланарый кэрдиистэрэ диэн. Бастаан кини саарбахтааһынтан саҕаланар. Эт, маҥнай чувство уһуктар, интуициябыт уһуктар дии. Киһи бастаан тугу эрэ маннык олох кып-кыратык сабаҕалаан көрөр да, арааһа оннук быһылаах диэн дии. Саарбахтыыр. Ол эрээри маннык туга симптомнара улаханнык суох киһи сүүрэ-көтө сылдьар, үлэлии-хамсыы сылдьар. Холобура, киһи үлэһит салайааччыны кытары сыһыаныгар буоллун, эбэтэр дьиэ кэргэн иһинээҕи сыһыан буоллун, холобура, ыал буолбут дьоннор икки ардыларыгар сыһыан буоллун, төрөппүт оҕотун кытары эмиэ буоллун. Бастаан киһиэхэ чувствота уһуктар. Бастаан киһиэхэ чувствота уһуктар, интуиция дэнэр ити эбит. Сөп. Билигин кимиэхэ бу маннык саарбахтааһын курдук чувствота баарый? Ким билигин иһиллэнэн көрүй, уопсайынан ис нэм диэн бу уйулҕа диэн киһи бэйэтин кытары наар иһиллэниитэ. Саарбахтааһын билин хайа эрэ чопчу киэҥҥэ буолбакка бэйэн просто чувствуйдаан көр. Салгыы Салгыы киһиэхэ онтон бу саарбахтааһынын бу кэмҥэ куоттаран кэбистэҕинэ, кэпсэппэтэҕинэ, холобура бэйэтин чувствотыгар итэҕэйэн, мин оннук хайдара оннук чувство, оннук интуиция кэлэр, мин сөпкө оннук саарбахтыыбын дуу, суох дуу диэн. Үгүс киһи бу чувствотын куоттаран кэбиһэр. Куоттаран кэбиһэр, холобура манна куоттаран кэбиһэр бэйэтигэр эрэлэ суох киһи. Э? О дьэ ону-маны токкуйдааммын, ону-маны чувствуйдааммын сымыйа буолуо. Э хох диэн бэйэтэ бэйэтигэр бэйэтин чувстволарыгар итэҕэйбэт. Куоттаран кэбиһэр сөп бу чувствотыгар. Инньэ гынан онтуката салҕыы сүтэн хаалбат, били кыратык иһин биир дьигис гынан баран онтон салҕыы өрө таххан биэрэр, ол үөһэ таҕыстаҕына уорбалааһыҥҥа кубулуйар. Эт уорбалааһын диэн булаҕына били туох даҕаны дакаастабыла суох, дакаастабыла суох, ол эрэн киһи иһигэр дакаастабыла суох ол уһуктар чувствота. Кини күүһүрэн биэрэр. Кини күүһүрэн биэрэр уорбалааһына. Ол эрээри матыкатын бу уорбалыырын аҥардас бэйэтин чувствотыттан ураты тугу даҕаны дакаастыыр кыаҕа суох. Ол иһин чараас эйгэтинэн эрэ чувствуйдуур. Дьэ ол кэнниттэн бу уорбалааһын долгуйууга көһөр. Ол иһин долгуйууга кини көстө даҕаны киһи долгуйар киһи кыйаханан барар, кыыһыран барар, ыгылыйан барар. Дьигинэ кутталга киһи долгуйууга кин тириэрдибэккэ эрэ, күүһүрдүбэккэ эрэ бу саарбахтааһын кэмигэр, уорбалааһын кэмигэр аһаҕастык итэҕэйсэн киһи кэпсэтэн кэбистэҕинэ, кини долгуйууга кутталга салгыы улаатан тиийбэт. Манна буоллаҕына, дьэ, ол иһин ити кырдьык диэн баар. Кырдьык диэн баар, итэҕэйсии диэн баар, итэҕэл диэн баар. Мин кырдьык сөпкө бучуустуйдуубун дуу, суох дуу диэн итэҕэйэр киһи киһититтэн ыйытар, онтон биирэ «Эй, ол бараас буолума, онон манан кииримэ таххыма» диэтэҕинэ, дии, аһа, эмиэ ол туоххунуй диэн. Хайа эрэ бэйэтин кырдьыгын кистээн ити туһунан эмиэ тиийиэхпит, сабан кэбиһиэн сөп. Ол сабан кэбиспитэ кини ханна даҕаны сүтэн хаалбат. Манна кэргэнниилэр буоллун, салайааччы үлэһиккин кытары буоллун, урбаанньыт дии эмиэ хотун, тойон бу уровеньҥа эн сатаан кэпсэппэтэххинэ, быһаарсыбатаххына, салгыы кини улаатан барар. Били хаар туох нууччалыы снежный ком да улаатан барар. Долгуйууга көһөр. Долгуйуу буолла даҕаны кыыһырыы, ыгылыйыы, кыйаханыы барар. Уже маасса хамсаан барар. Дьэ ол кэнниттэн дьэ биирдэ дьиҥ куттал кэлэр. Ол кэннэ биирдэ аны долгуйууну бу ыгылыйыыны кыйаханыыны киһи быһаарбатаҕына, быһаарсыбатаҕына, кэпсэппэтэҕинэ салҕыы кутталга кубулуйар. Куттал буоллара бэйэ хаарыйтарар. Киһиэхэ уже этигэр-сиинигэр биллэн барар. Аҥардас чараас эйгэтигэр эрэ буолбакка эрэ, санаатыгар эрэ буолбакка эрэ куттал киһи этигэр-сиинигэр хаарыйан барар, чараас мөлтөх өрүттэрэ уһукталлар. Куттал куруук киһи чараас мөлтөх өттүнэн киирэр. Сөп. Ол кэнниттэн дьэ киһи бэйэтин мөлтөҕүн, хайа даҕаны киһи мөлтүөн баҕарбат, хайа даҕаны киһи чарааһыан баҕарбат. Ол иһин салгыы көмүскэнии саҕаланар. Көмүскэнии буолла даҕаны киһи саптан кэбиһэр, бэйэтигэр чугаһаппат буолар уонна туоратыы, тэйсии саҕаланар. Куттал куһаҕана диэн итиннэ иһдэр. Аха. Сөп. Билигин бу баларынан көрдөххүнэ, бу билигин эйиэхэ баар кутталыҥ ханнык кэрдииһигэр сылдьаҕыный? Бастакы, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис. Мгм. Кимиэхэ сибээһэ мөлтөх дьоннор бу уһуллуута запиһа тахсыаҕа, онтон уһуллуутун запиһын ылан көрөөрүн. Мгм. Иккис, үһүс, аха, үһүс барыта баар курдук. Махтал, наһаа үчүгэй, билбэппин биллим. Аха, үһүс, бэһис. Ол иһин бэйэҕитигэр бу маннык туохтары туттаҥҥыт сөп. Кутталга дылы хайдах тириэрдибэт гына диэн. Кэпсэтиигэ буоллун, сыһыаҥҥа буоллун, үлэҕэ буоллун, биһи олохпут барыта сыһыан. Батта олохпут барыта сыһыан. Кэргэни кытары сыһыан, оҕону кытары сыһыан, доҕоттору кытары сыһыан, үлэһиттэргин кытары сыһыан. Үбү-харчыны кытары сыһыан, государствоны кытары сыһыан, барыта сыһыантан. Аха. Манна диэхпин баҕарабын, куттал киһи наһаа элбэх сэниэтин ылар. Сүрдээх элбэх сэниэтин ылар. Хомойуу, хомойуу кэнниттэн Чэ, хомойуу кэнниттэн диэххэ иккис миэстэ буолар ааһа. Киһи элбэх сэниэтин, эниэргийэтин сүрүн сиир. Ол иһин куттал киһи сүрүн наһаа тоһутар. Кутталга киирбит киһи онтон төттөрү сүрүн көннөрөн, били стерженин дии, сүрүн көннөрөн киһи буолара бөҕөргөөн тахсара сүрдээх үлэттэн тахсар. Ол иһин оннукка тириэрдибэккэ эрэ били эмиэ тымныйыы курдук дии киһи кыратык даҕаны били тымныйбыт симптомнаргын биллэххинэ сонно тута лимоннаах чэй иһэҥҥин дуу, мүөттээх чэй иһэҥҥин дуу эбэтэр сууланаҥҥын, үчүгэйдик сытаҥҥын дуу наһаа күүскэ тириэрдибэккэҕин эрэ дии билигин холобура эбэтэр аныгылыы ким эрэ терафлю иһэрэ буолуо ити араас арбидол араас оннук маннык да кыратык хайаан биэрэр курдук. Ол иһин бу маннык күүскэ сыһыаны алдьатыыга көмүскэнии буолла да тэйсии барар. Куттал кэнниттэн тэйсии хайаан даҕаны. Ол иһин итиннэ тириэрдибэккэ эрэ кыратык симптомнар баар буоллалар да ол кэмҥэ киһи кэпсэтэн биһи бары тыллаахпыт, туохтаахпыт уонна бэйэ-бэйэни итэҕэйсэн дьиҥ кырдьыгы кэпсэттэххэ бу долгуйуу куттал киэнигэр онно тириэрдибэккэ эрэ диэн. Ити үһүскэ сылдьар буоллахпына быһаарсыахпын наада дуу? Оннук. Кэпсэтиэххэ наада. Аны маннык быһаарсыы диэн эмиэ онно тута чэ баҕар миэхэ буолуо, миэхэ быһаарсыы диэн буоллар хайда эрэ били кыырсыылаах игин баайсыылаах игин курдук ол иһин кэпсэтии диэххэ сөп кэпсэтии мин маннык ол кэпсэтиигэ буола эн инник гыннын диэн буолбакка эрэ мин миэхэ оннук курдук чувство кэлэр диэн сөп мин интуициям оннук кэлэр мин хайда эрэ оннук бэйэбин чувствуйдубун уорбалыыбын саарбахтыыбын баҕар мин сыыһа чувствуйдуурум буолуо эн туох дии саныыгыный манна аха хайа даҕаны тугун этэй эппиэтин хайа даҕаны эппиэтин мин сөп гына ылынабын диэн эп онно ол киһи эппиэтин онтон уже киһи итэҕэйэн ылынар атын киһини. Мгм. Бэһис салайааччыга ол иһин үлэбиттэн уурайбытым. Буот, аха, саарбахтааһын, итэҕэйбэт буолуу бу салайааччы сөпкө салайар диэн да. Оннук этэ да, Мария? Аха, чугас киһибин сүтэрдим, бэйэбиттэн ураты туохха да эрэл суох курдук. Барытын саарбахтыыбын, уорбалыыбын, долгуйабын, куттанабын, көмүскэнэбин. Аха, барыта баар эбит. Бу Ян Иванович манна бастатан туран ити саарбахтааһын барыта баар буоллаҕына ити бэйэҕэр сылдьар. Бэйэҕэр итэҕэл суоҕа онтон саҕаланар. Саарбахтааһын саҕаланар итэҕэл, итэҕэл суоҕуттан. Хэп итиннэ эмиэ тиийиэхпит ити темаҕа. Мгм. Сөп, халҕыы бардыбыт. Аны туран бу киһи кутталын кытары үлэлэспэтэҕинэ салҕыы аны сайдар содуллара саҕаланаллар. Киһи тэйсии кэнниттэн эн салҕыы өссө кинини кытары үлэлэспэтэххинэ, ол кутталгын хаалларан кэбистэххинэ, салҕыы кинини быһаарбатаххына, матакан киһи сабыллан хаалар, тууйуллуу саҕаланар. Сөп, холобура, манна ыйытыахпын баҕарабын, Үлэбиттэн ол иһин барбытым диэн, Мария уурайбытым диэн төһө эйиэхэ үлэҕиттэн баран бараҥҥын эйиэхэ төһө тууйуллуу хаҕаланна? Эп атын үлэни эбэтэр холкутук буллун дуу, суох дуу, төһө бэйэҕин хайдах чувствуйдугунуй? Эп Кэпсэтээри гыннахпына оҕом кэпсэтэ сатаабат. Ол аата Виктория эрдэ кини кэпсэтиэн баҕарбыт кэмигэр эн эмиэ кинини чугаһаппатаххын, кинини хайа эрэ кини кырдьыгын ылымматах буолаҥҥын, киниэхэ ыарыылаах буолан билигин кини эйигиттэн уже саптан кэбиспит. Уже кини эйигиттэн көмүскэнэ сылдьар. Мөхпүккүн дуу, кыыһырбыккын дуу, итэҕэйбэтэххин дуу, ол бараас буолума оннук маннык игин диэҥҥин чэ кинини тугун эрэ сабан кэбиспиккин, ылымматаххын, ол иһин киниэхэ уже көмүскэниитэ барбыт. Ол иһин ити кэпсэтэ сатаабат. Мгм. Мин олохпор сыһыана суох киһини кытта эмиэ кэпсэтэбин дуу, өйө суох сылдьан саҥарбытыгар. Итини кытары хоох эн олоххор уже хатан сабыдыалаах була лучше бэйэҕин кытары үлэлээ. Мин билин истэн иһэр салгыы хэп тоҕо мин билиҥҥэ дылы ол онно хаарыйтара сылдьабыный диэн. Итэҕэл суоҕа диэн бэйэҕэ дуу, ол дьоҥҥо дуу? Бэйэҕэ даҕаны суоҕа, дьоҥҥо даҕаны суоҕа. Оннук сиэн балтыбын көмүскээн киһини үлэтиттэн устар уголовнай дьыала тэрийбитэ, донос түһэрбитэ. Сөп, салҕыы, дьэ бу сабыллыы тууйуллуу кэнниттэн киһи бу кэнниттэн аны улук буолар кутталга. Ол аата тугуй диэн, кутталы кытары сөбүлэһэн олорор. Олохтооҕун курдук, баар-баар. Аһа. Киһи туохха барытыгар уопсайынан биһиги организммыт буоллун, биһиги бу уйулҕабыт буоллун, киһи уопсайынан сүрдээх уларыйыыга түргэнник ылынар ылынабыт сөп адаптивнай дэнэр. Нууччалыы адаптивнай, түргэнник адаптацияны барабыт. Хайа баҕарар түгэҥҥэ ол иһин киһи диэн саама күүстээх кыыл. Эп, саама күүстээх кыыл кини туохха барытыгар үөрэнэр. Холобура ити ылан көрдөххө репрессия кэмнэригэр олох дьиикэй условиялар буоллахтара дии ынырык ыарахан условиялар ити туохха холобура ГУЛАГы да ылан көр ити биһиэхэ хоту Өймөкөөнүнэн даҕаны ылан көр, Томпонон ылан көр. Оннооҕор ити условияҕа киһи тугуй улук буолан хаалар, үөрэнэн хаалар. Онно оннугу кытары олоруохтаах курдук саныыр. Кутталы кытары олоруохтаах курдук. Ол иһин холобура дьиэ кэргэҥҥэ тиран кэргэннээх кырбана-кырбана олоруу бар. Эт, сатаан барбакка арыгыһыт киһини уйан, оннук киһини кытары куттана-куттана олоруу бар. Ол онтукан салгыы бу улук буоллаҕына бу манна дьэ паническай атаакалар игин бу манна саҕаланаллар. Бу манна паническай атаакалар саҕаланаллар. Ол кэнниттэн киһиэхэ дьэ ньиэрбэ сылайыыта, мөлтөөһүнэ саҕаланар, истощение саҕаланар. Ол иһин киһи олох ыран хаалар, аһа, сүгүн аһаабат буолар. Билигин тоҕо аһаабат буоларыгар эмиэ тиийиэхпит. Киһи хатаан аһы даҕаны аһаабат буолар. Ол кэнниттэн, истощение кэнниттэн бу сыыппараларым арый сыыһа турбуттар эбит. Бырастыы гынан манна салгыы 6, 7, 8, 9, 10, 11 диэн буолуохтаах этэ. Дьэ, бу киһи ньиэрбэтэ сылайбытын, мөлтөөбүтүн кэннэ салгыы ыарыы кэһиллии тахсар. Ыарыы кэһиллии киһи этигэр-сиинигэр эрэ буолбакка, уйулҕатыгар улахан охсуулар, улахан кэһиллиилэр тахсаллар. Инньэ гынан манна дьэ киһи били туох курдук буолан хаалар. Үдүк-бадык, туохха даҕаны наадыйбат, бу хартыынаны көрдөрөрүм курдук туох эрэ биикэм таас нөҥүө аан дойдуну барытын туох курдук хаан өҥүө курдук диит кирдээх түннүк нөҥүө курдук хаан өҥүө курдук оннук туох эрэ иһигэр вакуум иһигэр сылдьар курдук билигин бу маны истэ олорор дьоҥҥо ханнык балартан баар иһэр олох эрэнэбин баһаалыста суох буоллун диэммин ол оннук баар буоллаҕына бука диэн түргэнник уйулҕаһыты кытары үлэлэһэргэ. Тоҕо диэн салҕыы бу кэнниттэн саҕаланар уже бырахтарыы. Киһи төбөтүнэн бырахтаран барар. Киһи уйулҕатынан бырахтаран барар. Киһи кута алдьанар-кээһэнэр, манна муҥатыйыы саҕаланар, депрессия саҕаланар. Дьэ ол кэнниттэн бэйэҕэ тиийинии буоллун, эбэтэр ыалдьан өлүү, эбэтэр ити туохтар Оттон биһиэхэ Саха сиригэр ити ким буллаа дии Катынка уулуссаҕа турар психушка төбөтүнэн бырахтарбыт, уйулҕатынан бырахтарбыт дьоннорго игин киирии игин. Сөп, ол иһин куттал дьигинэ сүрдээх улахан охсуулаах, дьайыылаах. Куһаҕан өттүн, хараҥа өттүн көрдөхпүтүнэ. Олоххо була туох барыта икки өттүлээх, икки өрүттээх. Ол иһин билигин бастаан бу хараҥа өттүн көрөбүт. Бу ыарыыны, бу тугу киһи начальнай стадиятыгар, саҕаланыытыгар кинини кытары үлэлэспэтэҕинэ салгыы кини содуллара туох буолуохтарын бу быһаардым, көрдөрдүм. Сөп. Кэргэним таҥнарыаҕыттан билигин итэҕэйбэппин, ол иһин итини кытары үлэлиэххэ наада. Аҥардас ол биир киһи хамсаныытыттан сылтаан бүтүн аан дойдуга бүтүн бүүс бүтүннүү атын эр дьоҥҥо Барытыгар итэҕэйбэт буолуу диэн бу киһи бэйэтин олоҕун саптан кэбиһиитэ айтыына. Киһи бэйэтин эмоция өттүнэн, олох кэрэ өрүттэринэн, олох өссө үчүгэйиттэн матыы, өссө отукатыттан киһи бэйэтин накаастаныыта. Эн атын киһи хамсаммытыгар бэйэҕин накаастана сылдьаҕын. Бэйэҕин сууттуу сылдьаҕын. Атын киһиэхэ итэҕэйбэт буоланнар. Ол иһин уйулҕаһыкка сылдьан, уйулҕа үөрэҕэр сылдьан, киһи бэйэтин кытары үлэлэһэн, бу мантан тахсан, бу хаа иһиттэн тахсан. Дьэ оччоҕуна биирдэ эрэ хааттан таҕыстахпытына эрэ тугуй, олох үчүгэйэ арыллар, атын дьоҥҥо итэҕэйэбит ол биир киһи оҥорбутугар бүтүн аан дойдуну барытын буруйда. Аһа, ити баар да баар туох да наадата суох буолуута барытыттан аккаастаныы ыалдьыы санаалар тула батыһа сыл санаалар тула батыһа сылдьаллар. Билигин ол иһин үчүгэйэ диэн бу балары көннөрөр ньымалар, бу балары көннөрөр үөрэхтэр бааллар. Билигин мин ол ону тарҕатабын. Тоҕо диэн мин бэйэм бу кутталга олох түһэн сылдьыбытым сөп. Олох күүскэ түһэ сылдьыбытым. Бу туруктары барыларын билэбин. Ити маарын эппитим курдук балары көннөрүүм эрэ сыыппараларын манна алта, манна сэттэ. Бу зумнарга көстөр, туохтарга манна өлүү 11 сен өйдөөн кэбиһин сөп. Мин манна олох онуска да депрессияҕа да муҥатыыга дылы түһэ сылдьыбытым. Онно бу мантан хостонон тахсыбытым. Бу мантан туох баар бу итэҕэл барыта сүппүтүн кэннэ, итэҕэйии сүппүтүн кэннэ киһи бэйэтин кытары үлэлэһэн олох бэйэҕэ тиийинэр санаалар бааллар этэ. Хаста даҕаны, хаста даҕаны олох өссө баанньыкпар кытары тахса сылдьан хайаан игин сөп уонна дьэ ол онтон өрүттэн тахсыбытым. Ол иһин бу ньымалар бааллар диэммин. Аһа, кэргэним орто дойду олоҕуттан барда, кими да кытта кэпсэтиэхпин баҕарбаппын. Ити сабыллыы, тууйуллуу уже аҕаламмыт. Билигин Зинаида маны кытары үлэлэһиэххэ наада. Маны кытары үлэлэспэтэххинэ, бу салгыы куһаҕана диэн улук буолла даҕаны паническай атаакаҕа онно көһөн хаалыа. Паническай атаака буоллаҕына эмтэнэрэ сүрдээх ыарахан. Ол эрээриттэн кыайыллар, билигин паническай атааканы эмиэ кыайабыт, уйулҕаһыттар кыайаллар. Манна эмиэ сүрдээх киһи оттон син биир үлэттэн, эмтэнииттэн, оһорууттан тахсар. Ол эрээри били ханаан кэбиһин наһаа улук буолбут ыарыы эмтэнэрэ сүрдээх ыарахан. Сөп? Ааһа, тыаҕа тахсан соҕотох медитацияланнахпына, сааһыланнахпына быстах кэмҥэ уоскуйа курдук, билин тоҕо ити быстаҕын кэпсиэҕим, тоҕо арахсан биэрбэккэ сылдьарын. Сөп, ол иһин аһа, хаалбытын олус үчүгэй биһиэхэ көмөлөһө үөрэтэ сылдьаҕын. Оттон киһи оннук бэйэтэ ааспытын, бэйэтэ билэрин-көрөрүн ол ону үллэстэр. Ол иһин бу маннык вебинардары оҥоробун, үллэстэбин. Туттун, туһанын, билин-көрүн диэммин сөп. Салҕыы барыаххайын. Аныгыскы слайдаҕа көһүөххэйин. Сөп. Дьэ, бу билигин оруобуна тоҕо киһи кылгас эрэ кэмҥэ кутталтан босхолоноруй уонна үксүн киһи тоҕо сатаан кутталтан сатаан таххан биэрбэтий диэммин сөп. Санаабар атыннык уратытык айылҕаттан ыарыы курдук. Аһа, во-во мин эмиэ алгыска да сылдьан, ойуурга да сылдьан временнэрэ чэпчиибин тоҕо эбитэ буолла. Вот билигин кэпсиибин тоҕо временнэрэ кэпсиир чэпчииргитин. Киһи куттала эккэ-сииҥҥэ ханан олороруй диэн. Бу ыйытыахпын баҕарабын билигин кутталга сылдьар дьоннортон төһө куртаххыт ыалдьарый? Төһө искит ыалдьарый ити киһи туттан турарын курдук. Ону таһынан сүрэх төһө хам тутарый уонна ууһуур органнар дьахтарга ити дьахтар женскайынан эр киһиэхэ простата игин уонна уопсайынан турбат буолар наһаа сотору-сотору киһи хабаҕарар оҕолоҕо игин ити энурез игин кэннэн киирэр түүн киһи бычыахтатар, Хэп уопсайынан киһи убаҕаһын даҕаны, хойуутун даҕаны сатаан туппат буолан хаалар. Ону таһынан өссө ити геморрой игин ыарыылара. Мгм. Хэп барыта баар. Мгм. Ис сразу ыалдьар кутталтан ыалдьар, бу сылдьар. Оҕобун сүтэриэхпит олус куттанабын баар оҕолорум тустарыгар. Аһа, биир киһи куһаҕаны оҥорбута баччааҥҥа дылы санаабыттан арахпат. Паническая атака баар, куруу тревожность. Аһа, ити эмиэ били кутталы кытары үлэлэспэккэ аһардан хайаан кэбиһи. Аһары дириҥэтэн кэбиһииһи. Без причины долгуйуу баар, ити туохтан итиннэ эмиэ тиийэхпит Сардаана. Тоҕо итинник буоларын ити оҕо саастан кэлэр, оҕо саастан куртах ыалдьар, сүрэх сыыһа тэбээччи, ровно ити гастрит сүппүт, сүрэх нүөлүйэр, ардыгар хам тутар, женскэй ыалдьар, анализ үчүгэй диэн көрдөрөр, ити барыта ол иһин психосоматика сылдьар сөп. Оннук иһим ыалдьар буолбута, сүрэх нүөлүйэр хабах. Аха. Куттал сүрүннээн бу манна олорор. Куттал киһи кутугар баас буолар, ол иһин харанан көрдөрдүм, киһи кутугар чараас эйгэтигэр баас буолар уонна кини олох маннык хара ньоҕуруо курдук субстанция. Ол иһин мин холобура тус үлэлэһэрбэр, тус консультацияларбар куруук наар кутталларын булларан көрдөрөбүн уонна туохха майгынныыры, хайдах дьүһүннээҕи диэн наар кини сиэрэй эбэтэр хараҥа дьүһүннээх. Куттал киһи кутугар олох бу уруһуйга ойууга көрдөрөрүн курдук ити курдук олоро сылдьар. Салҕыы өссө ханна олороруй куттал диэн. Аныгыскы слайда. Куттал киһиэхэ олоро сылдьар төбөтүгэр, санаатыгар. Олох киһи итэҕэлин бу биһиэхэ дьулайбытыгар итэҕэлбит ойбоно баар. Хас биирдии киһи санаатыгар итэҕэйэрин ойбоно баар. Ол ону хам олох парик курдуктуу хаппах курдуктуу бүөлээн кэбиһэр. Ол иһин куттанар киһи итэҕэйбэт, кимиэхэ да итэҕэйбэт. Бэйэтигэр да итэҕэйбэт, айыыларга да итэҕэйбэт, барытыттан куттана сылдьар, айыыларыгар аһатар, айылҕаны аһатар, алгыстыыр да буоллаҕына, кини бу таптал, итэҕэйии, махтаныы туругуттан буолбакка, куттал туругуттан, көрдьөһүү туругуттан буолар. Айыы таҥара помоги диэнтэн барар. Аха. Хэп, ону таһынан куттал манна олоро сылдьар. Бу кырдьык ойбоно дэнэр. Хэп, киһи кырдьыгын ойбоно. Ол иһин киһи бэйэтин кырдьыгын сатаан эппэтэҕинэ, киһи бэйэтин кырдьыгын сатаан үллэстибэтэҕинэ, онтуката бүөлэнэн хаалар. Бүөлэнэн хаалар. Ол бүөлэннэ даҕаны киһи саҥатыттан матарманан хам туттаран кэбиһэр, хам ылларар. Хэп. Уонна ити көрдөрбүтүм курдук ити куттаҕы көрдөрдүм. Ону кытары киһи куттаннаҕына тугуй илиитэ-атаҕа баайыллан хаалар. Сатаан хамсаабат буолар. Инньэ гынан бүүс-бүтүннүү эти барытын хам ылларан кэбиһэр. Инньэ гынан куттанар киһи, кутталаах киһи сатаан ханна даҕаны хамсаабат, барбат-кэлбэт биир сиргэ баайыллан баран олорор. Куттал этэргэ дылы көстүбэт хаайыы. Куттал көстүбэт хаайыы, куттал киһини көҥүлүн быһар, куттал киһини хамначчыт оҥорор. Ол иһин кутталынан манипуляциялыыр дьону кутталга киллэрэр ити олус уруккаттан туттуллар ньыма. Мгм. Сүһүөх ыарыыта ылбыта 7-8 сыл буолла, медицина барыта үчүгэй диир, ол иһин айылҕаттан ыарыы диэн ааттыыбын бэйэм. Айылҕаттан ыарыы буолбатах, ити куттал ыарыыта сылдьар. Ити психосоматиката ити сылдьар. Ол иһин билигин сүһүөхтэрин тугуй билигин хамсаабаттар. Оннук эбит кыыһырдахха иһим ыалдьар, буот ити стадияларын өйдөөтүн дии. Аха. Эп, ноор ыалдьар, аха, паническая атака, атака былырыын сүрэх ауто, аутоиммуннай ити эмиэ уже стадията күүһүрбүт Матрена. Ханнык стадияҕа сылдьаргын көрдүн. Мин телом иһигэр дыыгыныы сылдьар сордоото туохтан эбитэ буолла төбөм шумнаах, ол иһин итинтэн ыраастанабыт. Аха, ити төбөҕө олоро сылдьар куртах наар үөс таастаах женскай миома, киста ыарыылара бааллар. Куттал. Дьахтар буолар куттала, эр киһиттэн куттал, бэйэни ылыммат буолуу, ол кутталлара сылдьар. Сүһүөх улаханнык ыалдьар. Мин ыалдьа сылдьан паническай атака буолбута дьиэҕэ соҕотох хааларбыттан ону аһарбыт курдукпун гынан баран ыарыйдахпына көбөн кэлэр. Оннук эмтэнэ иликкэ кини ааспат ити улук буолан хааллаҕына эмтэнэ иликкэ киһи матыкатын кытары үлэлэһэ илигинэ ааспат өйдөөн кэбиһин. Психологияҕа да итэҕэйбэт. Оннук психологияҕа даҕаны итэҕэйбэт. Эс эмиэ ол туохпутуй диэн. Туохха да итэҕэйбэт. Оннук замри тугу да гыммат буолаҕын. Ити сөпкө эттин көрдөһүү мин оннук аһатар эбиппин. Буот өйдөөтүн дии махтаныы таптал туругуттан буолбакка куттал туругуттан. Сүрэх хам тутар уонна бүөр, бүөр олох үөрүү суоҕуттан. Аха. Мин нурук анемиялаах эрдэхпинэ дьиэбэр соҕотоҕун сатаан утуйбат этим, ваннаҕа сатаан сууммат этим, айаннаан иһэн оннук авария буолуо диэн оҥорон көрөр этим, онон анемиялаахтар эмиэ итинник куттал баар төбөҕөр салгын тиийбэтиттэн оннук. Ньиэрбинэйдээтэхпинэ ньиэрбинэйдээтэхпинэ сиһим хам тутаары гынар, сиһим диэн быһыылаах дии, аһа. Илиим хамсаабат буолар, ыалдьар. Вот, ол иһин ити ыарыыларгыт төрдүн төрүөтүн өйдөөтүгүт дии туохтан кэлэрин. Киһи этэ-сиинэ уонна киһи кута, киһи чувстволара бу маннык олох күүскэ хам тутуһа сылдьаллар. Сөп? Бу психосоматика дэнэр. Аһа, киһи иһигэр ол иһин ис нэммитин кытары ол иһин үлэлэһэбит. Ис нэммит ырааһырдаҕына, дьэ оччоҕуна эппит-сииммит босхолонор, сымныыр, кэҥиир. Сөп. Дьэ, билигин өлүү уонна ыарыы кутталын туһунан кэпсэтиэххэйин. Бу олох барыбытыгар баар куттал киһиэхэ барыбытыгар баар. Хас биирдии олох төрөөһүнтэн саҕаланар, онтон бу хартыынаҕа көрөргө курдук хас биирдии киһи олоҕо иһин биир бары биир кэрдиистэрэ аһабыппыт эһээхэй буолабыт, сүүрэ сылдьар оҕо буолабыт, онтон салгыы эрдэҕэс оҕо буолабыт, подросток буолабыт, улаатан иһэбит. Этэҥҥэ буоллахпытына кырдьар сааспытыгар тиийэммит олохтон барабыт батта эппитин-сииммитин көрүнэ, ис эйгэбитин көрүнэ сырыттахпытына сөп. Олох хас биирдии киһиэхэ барыбытыгар кэминэн хааччахтаах. Дии ким даҕаны олохтон бу этэргэ дылы 200 сыл дуу, үс сыл, 300 сыл дуу олорбут киһи диэн суох. Батта хас биирдии киһиэхэ иһин биир кэм хааччаҕа баар. Ол иһин аан дойду учуонайдара буоллун, аан дойду барыта хайдах эрэ гынан олоҕу уһаппыт киһи диэн. Ким даҕаны өлүөн баҕарбат, ким да ыалдьыан баҕарбат, инньэ гынан ити туһугар араас гипотезалары, гипотезалары, араас санаалары барытын толкуйдаан, быһааран, тобулан олоххо киллэриини. Ону таһынан өлүү диэн хас биирдии киһи бэйэтэ эрэ ис эйгэтинэн билэр. Уонна ону биһиги ааһабыт. Улаатыыны буоллун, хас биирдии олохпут күнүн буоллун, чувствобытын буоллун, барытын киһи олоҕун устата бэйэтэ соҕотоҕун эрэ билэр. Оннооҕор бу двухяйцевай, однояйцевай да биир сымыыттан диэбиккэ дылы төрөөбүт игирэлэр даҕаны кинилэр син биир бэйэ-бэйэлэрин чувстволарын телепатия диэн баар, интуиция диэн баар, ол эрээри 100% бэйэлэрин киэнин син биир билбэттэр. Ол иһин эн тугу чувствуйдуугун атын киһи сабаҕалыыр эрэ кыахтаах. Сөп. Атын киһи киэнин биһи этэ-сиинэ ыалдьарын быраастар даҕаны буоллун, биһи уйулҕаһыттар да буоллун сабаҕалыыр эрэ кыахтаахпыт. Уонна ол киһи оннугар биһиги чувствуйдуохпут суоҕа. Бэйэн чувстволаргын бэйэн эрэ билэҕин. Ол иһин хас биирдии киһи олоҕун бэйэтэ эрэ ааһар. Эн бэйэн эрэ суолун, бэйэн төрүүгүн, бэйэн өлөҕүн. Уонна ону ол олох кэрдиистэрин, олох күннэрин, улаатыыны, кэхтиини барытын эн бэйэн эрэ уопутун. Хас биирдии киһи манна ол иһин уопут ыла кэлэбит. Ону билэ. Улаатыы диэн тугуй? Оҕо буола сылдьар диэн тугуй? Кэргэн тахсар диэн тугуй? Оҕо төрөтөр диэн тугуй? Ыалдьар диэн тугуй? Үлэлээх буолар диэн тугуй? Доҕордоох буолар диэн тугуй? Сиэннэри көрөр диэн тугуй? Дии. Ханнык эрэ аһы амтаһыйар диэн тугуй? Туох барыта биһиэхэ опыт. Батта. Уонна дьэ ол ону барытын уопут курдук ылынаммыт аастахпытына биирдэ эрэ биһиги олоҕу олордубут толору диибит. Ол иһин толору олоҕу олоруу диэн баар. Эмоция өттүнэн, эт-сиин өттүнэн, араас мероприятие, араас Айан, кэлии, барыы, дьону кытары билсии, олох минньигэһин ньулуунун барытын билии, сырдыгын хараҥатын барытын билии. Тэп, ону таһынан биһиги биир да күнү иккистээн хат олорбоппут. Биһиэхэ черновик диэн суох. Куруук наар тугуй? Олох барыта беловигынан. Куруук наар бииринэн. Бу быһа эфир буола турар эмиэ беловик батта. Иккистээн мин маннык эфир оҥоруом суоҕа үүт-үкчү гына. Иккистээн эмиэ маны эн үүт-үкчү маннык көрүөн суоҕа. Хас биирдии күммүт, хас биирдии түгэммит куруук саҥа. Куруук наар ыраас хаарга үктэнэр курдукпут. Саҥаттан ол онон хатаан барбаппыт. Ону таһынан биһиги атын киһи суолун эмиэ үкчү оннук үктээбэппит. Эн төрөппүттэрин суолун үктү оннук үктээбэккин, үүт-үкчү кинилэр курдук олоҕу олоруон суоҕа. Эн оҕолорун үкчү эн курдук олоҕу эмиэ олорботтор, эмиэ оруобуна эн курдук үктээбэттэр. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ туһунан үктүүллэр. Бэйэлэрэ эмиэ туһунан суоллаахтар, истээхтэр. Сөп. Ону таһынан өссө биһиги төбөбүт, мэйиибит киэлитэ олта емкаһа. Батта сүрдээх кыра. Сүрдээх кыра. Ол иһин киһи бу быыкаайыкка кутталы киллэрэн кэбистэҕинэ, кып-кыраҕа кутталы киллэрэн кэбистэҕинэ, кини эн мэйиигэр наһаа элбэх миэстэни ылан кэбиһэр. Ити эппитим курдук итэҕэлгин сабан кэбиһэр, элбэх миэстэни ылан кэбиһэр. Ол миэстэни ылан кэбистэ даҕаны эн болҕомтоон, өйүн-санаан барыта ол эрэ буолан хаалар. Маны биһи хайдах гынаммыт өлүү ыарыы кутталын киһи намыратары, киһи мантан хайдах босхолоноруй диэн. Бастатан туран ити эппитим курдук киһи мэйиитэ урукку даҕаны ити туохтарга вебинардарга эмиэ этэбит. Киһи мэйиитэ куруук барыһы көрөр. Куруук киһи мэйиитэ барыһы көрөр. Сөп. Ити айылҕаттан оҥоһуубут. Киһи өйө наар барыстааҕын көрөр. Ол иһин эйиэхэ туох барыстаах буоларын ону көр. Эн куттана сылдьарын барыстаах дуу, куруук тугу эрэ саҥаны айа сылдьарын, тугу эрэ саҥаны оҥорорун, саҥаны оҥорор диэн айар дьоҕургун холбуурун. Өйгүн-санааҕын эн туохха сынньаҕыный? Дии, ыарыы туһунан толкуйдуургар дуу, тугу эрэ саҥаны, туһалааҕы олоххо оҥорору киллэрэри дуу? Бириэмэҕин уонна хас биирдии киһи бириэмэнэн кэминэн хааччахтаах. Ол иһин бу бириэмэҕин эн туохха аныыгыный? Күн солото суох буол диэн. Күн солото суох буол диэн. Ону таһынан син биир өлүүттэн, ол аата өлүү диэн биһиги смерть диэн буолбакка эрэ, часть диэн. Дии, туох эрэ өлүүтэ. Батта, улахан торт өлүүтэ. Дии, аан дойду киһитин аймаҕын эмиэ өлүүтэ. Эн эмиэ өлүүн ол сылдьар, часть. Ол иһин ол өлүүгүн туохха туһанаҕыный? Үксүн бу манна холобура өлүүнү туох кыайарый диэн. Дии өлүүнү кыайар айар дьоҕур. Өлүүнү кыайар олох. Күн аайы саҥаттан саҥа күн. Күн аайы саҥаттан саҥа олох кинини кыайар. Ыарыыны эмиэ күн аайы хатылана турар олох. Биһиэхэ күммүт куруук хатыланар. Батта билигин номнуо киэһэ буолохсон хаалла. Ким эмитэ оҕо сылдьан санааччы да хаста да эмиэ туран эрэбин киэһэ эмиэ сыгынньахтанан утуйан эрэбин диэн. Аха. Аха, подругам куттаннаҕына наар иһэ ыалдьар дэлби күлээччибит. Аха, көннөрү куттана сылдьар киһи. Ол аата, миэхэ мэлдьи потолоктан куттал кэлэр обрушится диэн. Аха, кутталга санааҕынан куһаҕаны оҥоро-оҥоро көрөн, көрө-көрө куттанабыт, долгуйабыт, оннук санаа куттала һэ. Аха, ону ыраастаатахха аттыгар сылдьар дьон толору илдьэллэр. Кинилэртэн ньиэрбинэйдиибин. Холобура, мин тэбис-тэҥҥэ ыалдьан барааччыбын. Итэҕэл диэн тугуй? Итэҕэл диэн дьэ суохха итэҕэй, суохха. Урук бу маннык вебинардар, бу маннык интернетинэн киһини хантан эрэ хас эмэ тыһыынча нөҥүө, километр нөҥүө олорон истэ олоробун диэтэххэ эс диэн буолуо этэ да. Ол киһини ырылыччы көрөн олоробун, хайдах ачыкылааҕын, хайдах ытархалааҕын, хайдах уостааҕын, тиистээҕин, саҥатын-иҥэтин баты истэ олорон диэтэххэ, эс сымыйалаама суох диэхтэр этэ. Билигин буоллаҕа тугуй ити олоххо баар. Бу билигин буола турар. Итэҕэл диэн уота тугуй? Суохха итэҕэйии. Үгүс киһи итэҕэли була маннык саныыр. Мин бастаан тутан-хабан көрүөҕүм, онтон дьэ итэҕэйиэҕим диэн. Эп, итэҕэл оннук үлэлээбэт. Итэҕэл булаҕана бастаан суохха итэҕэйдин. Онтон дьэ суохха итэҕэйдэххинэ, кини олоххо киирэр диэн. Кини итэҕэл төттөрү итинник үлэлиир. Ол иһин быһаардым да. Мгм. Эп, Ааһа, мин алтыс кылааска сылдьан бу төрөөн таҕыстым, онтон хаһан эрэ өлөбүн диэн санаан баран түүнү быһа таабыппын өйдүүбүн. Буот. Аһа, инсайт, суохха итэҕэйий. Наар биир грабляҕа үктэнэр диэн хайдаҕый, өйдөнө иликкин, ырыта иликкин. Туохтан санаан наар биирдик оҥоро турар. Биир санааҕа сылдьаҕын. Ити санааны уларыттахха оччоҕуна сыыһан бүтүөҕүн. Эп. Ол аата виртуальнай итэҕэл буолар да, ол аата санааҕа итэҕэйии диэн. Суохха итэҕэйэҕин. Итэҕэйбэт киһи албын диир. Ити итэҕэл хараҥа өттө буолар. Онтон итэҕэйэр киһи бу буолуоҕа диир, бу олоххо киириэ диир. Жюль Верн холобура тыһыынча хас сыллаахха хоруйбутай айымньыларын сыыспат буоллахпына 1800 сыл хаҕаланыыларыгар суруйбута үһү. Оччолорго кини суруйар бу подводнай лодкалар тустарынан, оччолорго кини суруйар бу суотабай сибээс туһунан, оччолорго кини суруйар интернет туһунан суруйар үһү. Дии капитан Немо игин ити таинственный остров игин диэн кэпсээннэрин ылан көрдөххө. Онтуката бу билигин хас үйэ буолан ааһан баран олоххо киирдэ. Ол иһин фантастика диэн итэҕэли кытары наһаа ыкса сылдьар фантастика киһини хайыырый, олоххо бэлэмниир. Кэли, инники кэлэр олоххо бэлэмниир. Биһи өйбүтүн-санаабытын. Э? Буот. Мин наар материальнай эрэ итэҕэл баар дэнэбин. Буот. Итэҕэйэр, итэҕэйбэт киһи материальнайы эрэ хайыы олорор, көрдүү олорор. Материальнайы мула материян кэлин кэлэр, бастаан итэҕэл, онтон материя. Бастаан духовнай, онтон материя, физика кэлэр. Аха, чэ, ити итэҕэл тематыгар наһаа баран хаалымыаххайын, кутталбыта төттөрү төннөн кэлиэххэйин. Аха, ол иһин өлүүнү, ыарыыны, ыарыы кутталын кыайар киһи саҥаны олоххо киллэриитэ уонна айар дьоҕур диэн. Ону таһынан киһи бириэмэнэн хааччахтаах буоллаҕына киһи хайыырый? Сүрдээх түргэнник айарбат да, тугу эрэ. Оннук батта ол иһин биһиэхэ олохпут бириэмэнэн ол иһин хааччахтаах. Олохпут бириэмэнэн хааччахтаах буолан биһиги айабыт, хамсанабыт, тугу эрэ гынабыт, күн аайы тура турабыт батта. Уопсайынан бу айыылар, таҥара сүрдээх барытын туох диэххэ сөбүй сүрдээх барытын сөпкө ааҕан-суоттаан айбыттар диэн сөп олох идеальнай гына муҥутуур үчүгэй гына айбыттар сөп бэйэбит эмиэ олохпутугар ылан көрүөххэйин киһи ыксаабакка сырыттаҕына ээ чэ ээ чэ дии сылдьаҕын онтон бириэмэн ыгым буоллаҕына сонно тута түргэн баайдык хайыгыный Батта. Уонна отукаҕын булаҕына ити нууччалыы холоро прокрастинация диигин эбэтэр сүрэҕэлдьиибин диэгин оо дьэ хаһан эрэ хаҕалаабыт киһи итини ылсыбыт киһи маны ылсыбыт киһи диэн онтон фестивалын чугаһаатаҕына дуу кэнсиэрин кэллэҕинэ дуу эбэтэр миэхэ бу вебинарын күнэ тиийэн кэллэҕинэ дуу олох олорон эрэ тык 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 ынырык түргэнник үлэлиигин батта. Мгм. Сөп. Аха, көрбөккөр итэҕэй диэн оннук. Оччоҕо итэҕэл диэн баҕа санаа курдук. Оннук. Итэҕэл диэн баҕа санаа курдук. Киһи тугу баҕарбыта ол куйаары кытары ситимнээх, куйаарбыт диэн булаҕына бүүс-бүтүннүү айылҕа туох баар энергията, сэниэтэ барыта сылдьар. Дьэ итиннэ киирдэхпитинэ ити олох ыраах тема буолуоҕа. Ити туһунан мин сүрдээх эмиэ судургутук барытын эрэл үөрэхпэр кэпсиибин. Сөп. Өлүүнү өссө туох кыайарый диэн сөп, өлүүнү, ыарыыны, кутталы туох кыайарый диэн сөп. Кут эттэн босхолонуута. Биһиги куппут эппитигэр-сииммитигэр билигин хайыы сылдьарый, хам тутулла сылдьар. Биир өттүнэн ылан көрдөхпүтүнэ, бу биһиги эппит-сииммит, биһиги дьиэбит-уоппут, замокпыт диэххэ дии. Аха, туох дииллэрий? Тело – это храм души диэн. Батта. Эп. Иккис өттүнэн була биһи төһө даҕаны тугу эрэ баҕарбыппыт иһин сүрэх баҕатын сүһүөх уйбат диэн эмиэ баар дии. Киһи кута хаһан даҕаны сааһырбат. Киһи кутунан сааһырбат. Киһи кута эдэр да буолбат, киһи кута саас диэн оһуохбат да чувстволарбыт. Манна аҕам саастаах дьоннор итини миэхэ бигэргэтиэххит дии. Ол эрээри эт-сиин кини хайыырый? Мөлтүүр, эт-сиин кини Оонньоон эттэхпинэ оттон подведи гынар диэххэ сөп да, эти-сиини көрбөтөхпүтүнэ бу дьиэбитин эччийэ сылдьыбатахпытына, бу дьиэбитин ыраастыы, сууйа-хото сылдьыбатахпытына, ол иһин дьигинэ биһиги бу олоххо кэлиибит диэн, олоххо кэлиибит диэн биһиги куппут бу эккэ-сииҥҥэ хаайыллан кэлэр, тутуллан кэлэр дии. Уонна түүл-бүтүгэр холобура ханна эрэ көтөбүт, босхолонобут. Ол иһин өлүүнү эмиэ босхолонуу курдук көрө. Атын эйгэҕэ уларыйан биэрэбит. Ол оннук курдук биһиги төрүүрбүт эмиэ бу сиргэ оҕолор кэлэллэрэ, бу сиргэ оҕолорбут кэлэллэрэ кинилэр тугуй? Ийэ иһиттэн эмиэ атын эйгэттэн атын эйгэҕэ тахсан биэрэллэр. То есть киһи олоҕун устата биикэм уларыйа сылдьар, трансформация бара сылдьар. Ол иһин биһиги күн аайы наар саҥаны билэбит. Күммүт аайы туох да хатыламмат. Төрөөһүн эмиэ биһиги эппит-сииммит эмиэ бу төрөөбүт уопута эмиэ тугу эрэ саҥаны биллибит. Ол иһин өлүүнү босхолонуу курдук көрүөххэ наада. Саҥаны билии-көрүү курдук. Ким инньэ диэтэҕинэ бэйэтигэр ылыныы кэлэрий? Мин эмиэ маны билэр уопутум эбит диэн. Айар үлэ диэн холобура айар үлэ диэн саҥаны киллэрии. Бу олоххо суоҕу. Таххаҥҥын ол хайаан даҕаны ырыата ыллаа фестивальга игин диэн курдук буолбатах эбит. Олорон эрэ иистэн игин диэн. Туох эрэ бу олоххо суоҕу эн эмиэ киллэрэ сылдьаҕын. Хас биирдии киһи. Мгм. Кут сааһырбат ити сөп 5 саастаах оҕо хайдаҕый да оннук же хаалар быһыылаах, айыыһыт арахсан барда да кутун оннук хаалар быһыылаах. Мгм. Ылынабын сөпкө да эттин. Итинник ылыныахха наада эбит. Ылыныахпын баҕарабын эрээри, ыһы, итэҕэл суоҕа мэһэйдии сылдьар. Инсайт кэллэ дии, өлүү диэн босхолонуу. Мгм. Иккиһинэн, соҕотохсуйуу куттала. Соҕотохсуйуу куттала хантан кэлэрий диэн, төрүөтэ төрдө тугуй диэн, бэйэтигэр эрэлэ, итэҕэлэ суох буолар. Бэйэтигэр эрэммэт, итэҕэйбэт киһи куруук соҕотохсуйууттан куттанар. Ону таһынан аан дойдуга дьоҥҥо туһаны аҕалбат киһи. Ааспыкка манна биир хайа эрэ вебинарга биир эр киһи эмиэ хайаабыта мин наһаа соҕотохпун диэн суруйбута. Ол онно этэбин аан дойдуга дьоҥҥо туһаны аҕалбат киһи соҕотохсуйар. Туһан туһата суох киһи соҕотохсуйар. Сөп. Бэйэтин эрэ иннин көрүнэр киһи. Ити оҕо туругар сылдьар киһи, ол иһин. Эгоист киһи. Ол киһи соҕотохсуйар. Эгоистар куруук, эгоистарга куруук соҕотохсуйуу куттала бар. Салгыы ис эйгэтэ тутах, билиитэ-көрүүтэ аҕыйах киһи. Саҥаны ол аата бэйэтигэр көҥүллэммэт киһи. Билии-көрүү диэн тугуй? Куруук наар саҥаны тугу эрэ бэйэҕэ көҥүллэнии. Тугу эрэ сонурхаан көрүү, оҕо курдук. Сонурхааһын. Олоҕу барытын сонурхаан көрүү. Мин билигин холобура 47 сааспар үктэнним. 47 саастаах буолар диэн хайдах эбитий диэн. 46 саастаах диэни биллим бэйэбэр. Сөп. 46 саастаах киһиэхэ мин бүгүн сарсыарда холобура йоганан биир баҕа санаабын толороммун систиэмэ дьарыктанаммын саҕалаатым. Урук наһаа системата суох оттон имигэһинэн имигэспин, сүһүөхтэр мин имигэстэр эрээри билигин булаҕына өйдүүбүн мин быччыҥнарым уонна хас биирдии киһиэхэ өссө писальный диэн баар дии тугу быччыҥы тута сылдьар били туохха эти кырбыс бысталыырбытыгар туохтаахпыт да быччыҥы маннык кып-кыра биллэр биллибэт сип-синньигэс маҥан утахтар баар буолаллар дии ынах этигэр игин холобура ол оннук курдук ити быччыҥнар быччыҥ буолбакка итилэр саамай сүрүн киһиэхэ күүс биэрэллэр эбит холобура ол ону киһи эччийдэҕинэ быдан тулуурдаах быдан күүстээх буолар эбит иҥиирдээх. Аҥардас иҥиирэ эрэ иҥиир диэн буолла холобур жила буолла ол фисальнайын арыый атын һэп ити өйдөнөр гына арыый быһаардым ини эккэ баар холобура. Ол иһин түөртэн алта саастаахха эмиэ итинник саҥаны билэн эмиэ киһи саҕалыыр. Сөп сүрдээх интэриэһинэй билиилэри холобура истэммин. Аха, ол иһин ис эйгэтэ тутаах билиитэ-көрүүтэ аҕыйах киһи куруук соҕотохсуйууттан куттанар. Билигин эйиэхэ соҕотохсуйуу куттала наһаа улахан буоллаҕына, бэйэҕэр билиини арый, сонурхаа олоҕу. Билигин аҥардас көрө олороргуттан хараххын тэйитэҥҥин дьиэн иһин сонурхаан көр, маһын, туохтан тутуллубутун, хайдах туппуттара буолуой бу дьиэни, кимнээх туппуттара буолуой. Куруук олоххо любопытнай буолар. Соҕотохсуйуу куттала өссө баар оҕо сылдьан кутталы билбит, кут эчэйиитэ ылбыт киһиэхэ. Туоратыллыы, быраҕыллыы, холобура, дьонноро атын ыалга ииттэрэ биэрбит буоллахтарына дуу, эбэтэр туоратыллыы, дьиэ кэргэн иһиттэн туоратыллыы, оҕолортон туоратыллыы, оскуолаҕа оннук баар буоллаҕына дуу, кырбаныы, күүһүлэнии, Эбэтэр киниэхэ итэҕэйбэтэхтэр эмиэ туоххунуй лахсыйыма, ай-айа бар-бар ону-маны лэбэйдии турума гин диэн. Ити барыта кутталы билбит. Ол иһин этэллэр оҕону куттааман диэн. Оҕону куттааман диэн оҕо кутун көтүтэн кэбиһэҕит диэн. Сахаларга ити наһаа баар оҕонон оонньоомон диэн. Оҕо кутунан оонньоомон, оҕону куттааман диэн. Ити итини өйдөөбөккө, холобура, улахан киһи бу оҕону оҕонон оонньоон кэбиһээһин эмиэ баар. Ол отуката кэлин ол куттала соҕотохсуйууга көһөн хаалар. Оҕо сылдьан куттаммыт киһи соҕотохсуйуутун куттала наһаа улахан. Уонна уһун ыарыы кэнниттэн эбэтэр ити төрөппүттэриттэн туора иитиллии ордук ити дьыссаакка, дьааһылаҕа эрдэ баҕайы бэриллибит оҕолор. Бу соҕотохсуйуу куттала олох куттарыгар олорон хаалар. Аха, мин подросток сылдьан билбитим өлүү куттала суоҕун, ылынабын. Аха. Хата соҕотохсуйуттан кутталым суох эбит, ол иһин Марфа олох махтан бу оҕо сааскар бу манныктар буолбатахтарын. Аха. Эп үлэлиир, олорор сирбитин харыстыыр, тупсарар баҕа санаам баһаам, но дьон өйдөөбөтүттэн, өйөөбөтүттэн киһи санаата түһэр, кэхтэр, кэлэйэр. Оҕо саастан кэлсибит соҕотохсуйуулаахпын дии саныыбын. Буот, ол иһин ити этэбин, оҕо саастан ити кэлэр диэн. Соҕотохсуйуу куттала оҕо саастан кэлэр. Эп киһиэхэ, хас биирдии киһиэхэ ис оҕо диэн бар. Эп ис оҕолоох. Ол оҕобут миэхэ баар отчумтан атаҕастаныы. Буот, ити куттала киһиэхэ наһаа күүскэ олорор. Ити эмтэниллэр билигин, ити оһоруллар. Эп Манна бу баҕа санаам баһаам, но дьон өйдөөбөтүттэн өйөөбөтүттэн киһи санаата түһэр, кэхтэр, кэлэйэр диэн. Ити оҕо туругар этэҕин Ян Иванович, ол аата манна улахан киһи эппиэтинэһи ылара диэн тугуй диэн. Эппиэтинэһи ылан мин тугу эрэ сыыһа быһаарабын быһылаах диэн, өйдөппөппүн быһылаах диэн. Манна ыйытыахпын баҕарабын. Холобура, үлэлиир, олорор сиргитин харыстыыр, тупсарар дьоннор бааргыт да плюста туруорун эрэ. Оннук дьон баар буоллаххытына плюста туруорун. Аһа. Детсад круглый баар буолан баар эбит оннук. Оҕо төрөппүттэриттэн ити туоратыллыбыт курдук санаан, быраҕыллыбыт курдук санаан, били оҕону ытаппытынан дьыссаакка хаалларан биһии, дьааһылаҕа хаалларан биһии. Көр эрэ бу, аһа, көр эрэ Ян Иванович, көрөҕүн төһөлөөх элбэх киһи, төһөлөөх элбэх киһи бэйэтин үлэлиир олорор сирин харыстыыр, тупсарар баҕа санаалааҕын. Ол иһин дьон өйдөөбөт диэни мин ылыммаппын. Дьон өйдүүр, өйүүр. Мгм. Киһи сыыһа тириэрдиэн сөп. Кыра эрдэхтэн иккис кылаастан төрөппүттэртэн тэйбитим. Мгм. Сөп. Аһа. Ол иһин киһи сатаан бэйэтин санаатын тириэрдибэт диэн баар буолуо эбэтэр атын киһи эмиэ тугу эрэ үтүөнү оҥорорун, ол отукатын ылыммат, ол онно ону кытары бэрт былдьаһыы дуу, куоталаһыы дуу, то мин билигин оннук буолуо диэн эппэппин, ити сабаҕалаан этэбин сөп. Эбэтэр бэйэни ордуктук туттуу. Мин эрэ эппитим сөп, мин эрэ салайдахпына оннук буолуохтаах диэн маннык улахан киһи кэпсэтиигэ киирэр, быһаарсыыга киирэр. Онтон оҕо туругар сылдьар киһи буоллаҕына, мин эрэ эппиппинэн буолуохтаах диэн. Сөп. Хатаан кэпсэппэт, быһаарсыбат, эбэтэр бу төттөрүтүн кумуччу туттан саһан хаалар хайыыр онно ыраахтан туран куттуур игин куттуур кэлэйэр кэмсинэр бэйэтэ бэйэтин иһигэр онно сыалай эмоция бөҕөтө чувство бөҕөтө хэп ону ким даҕаны ол иһигэр оннук буола сылдьарын билбэт тоҕо тоҕо диэн кини таска таһааран отугатын эппэт көрдөрбөт хэп сүбэлэспэт үлэлэспэт бэйэтин кытары. Оҕо тоҕо куруук суорҕан кууһа сылдьар, тарбаҕын эмэр, соҕотохсуйууттан буолуон сөп дуо? Харыстаныы. Куттал баар, харыстаныы. Оҕоҕун ити кэмҥэ кууһаҥҥын, кини соҕотох буолбатаҕын, туохтатай харыстааһынна, тапталла биэрэҥҥин. Куттаммыт оҕо итинник хайыыр, аһа, мин холобура уолум ити туох буоллаа дии быраҕыллыбыт оҕо, ол иһин хойукка дылы олох тарбаҕын эмпитэ, ол иһин мин холобура отукатын кытары наһаа хайаабатаҕым, били тарбаххын бырах да бырах онон мана мана сыбыыһыбыыбын игин оҕону сордооботоҕум, тоҕо диэн мин билэбин киниэхэ бу быраҕыллыы эчэйиитэ кутугар баар буолан, аһа, билиҥҥэ дылы онно били тугу муннуктарын маннык хайыр. Таҥас муннугун, сыттык муннугун игин. Ити куттал баарыттан олонтон хайыр. Салгыы соҕотохсуйуу кутталын дьэ хайдах гынаммыт биһиги үлэлэһэбитий диэн сөп соҕотохсуйуу кутталын кытары бастатан туран бу хас биирдии киһиэхэ бу куппутугар чувствобутугар ис оҕобут баар дии мэник тэник оҕо сылдьан ол отукабытын кытары ис оҕобутун кытары үлэлэһэммит Ис оҕону эмтээн, оһорон, киниэхэ тапталы киллэрэммит, кини кинини итэҕэйэр оҥороммут. Киһи итэҕэйбэтэ бастаан төрөппүттэртэн саҕаланар. Ийэтэ кинини туораппыт буоллаҕына, таҥнарбыт буоллаҕына, атын дьон ортотугар күлүү-элэк оҥостубут буоллаҕына, атын дьон истэн турдаҕына, дөлбү мөхпүт буоллаҕына, оҕо ийэтигэр итэҕэйбэт буолар, устунан кини атын дьоҥҥо эйгэҕэ, аан дойдуга итэҕэйбэт буолар. Ол иһин манна төрөппүттэргэ маарыан эппитим, бу биэрии төрөппүттэргэ наһаа наадалаах буолуо диэммин. Хаһан даҕаны оҕоҕутун таҥнарыман, атын дьон баарыгар оҕоҕутун мөҕүмэн диэн. Ону таһынан биир-бииргэ хааллаххытына хайыаххытын сөп, сэмэлиэххитин сөп, хайыаххытын сөп. Атын дьон баарыгар күлүү-элэк оҥостуман оҕоҕо наһаа ыарыылаах отугата. Бу мин саамай чугас киһим, эрэнэр киһим, итэҕэйэр киһим миигин таҥнара турар диэн. Оҕо оннук ылынар. Уонна устунан ол иһин итэҕэйэрэ ол иһин сабыллан хаалар, таптала ол иһин сабыллан хаалар. Сөп. Салҕыы бу манна киһи соҕотохсуйууттан тахсар бэйэни таптаан, ити туһунан өссө кэпсэтиэхпит. Эфир бүтэһигэр Бу маны барытын мин эрэл дьарыкка үөрэтэбин, дьарыктыыбын, хайдах оҕону кытары кэпсэтэргэ, хайдах ханнык тылларынан биһиги оҕоҕо ыарыылаах оҥоробутуй диэн, ханнык тылларынан биһиги бэйэбитин таптыырга, бэйэбитигэр итэҕэйэргэ, атын дьоҥҥо итэҕэйэргэ ол ону арыйабын. Киһи бу манна иһигэр олорор ол ис оҕото олох түҥнэри хайыһан түһэр. Итэҕэйбэт буолан хаалар. Дьонугар даҕаны, эйгэҕэ даҕаны аҕата эбэтэр аҕаларгыт тон оннук баар холобура бу кистэл буолбатах биоһону, салтону, сеттону, сакону сылларга та билиҥҥэ даҕаны баар. Арыгылааһын. Эр дьоҥҥо дьахталларга дьахталларга арыый намыһах буолу эр дьоннорго наһаа улахан ити ол эчэйиитэ билиҥҥээҥҥэ дылы хас биирдии киһиэхэ биһиэхэ манна куттарбытыгар олоро сылдьар ити эчэйиитэ ол ону кытары үлэлэһэн бу аҕаҕа итэҕэйэр буолан эр киһи миигин харыстыыр диэн эр киһи миэхэ олоҕу биэрбитэ диэн тирэхтиир диэн Холобура, аҕалара тыыппыт, убайдара тыыппыт, күүһүлэммит, кырбаммыт, мөҕүллүбүт эбэтэр аҕа итирэн охсуһан Ыһыытаан-хаһыытаан түүннэри-күннэри утуппатах, айдаарбыт, дьиэттэн таһырдьа бырахпыт ийэм буоллаҕына, итиннэ киһи кута наһаа улахан эчэйии ылар. Ол оннук дьоннор бу соҕотохсуйуу кутталыгар улаатан баран киирэн хаалаллар. Сөп. Ол иһин итини кытары үлэлэһэммит. Ис оҕобутун таптааммыт, бэйэбитигэр эрэли киллэрэн онно кинини олох үөрэ-көтө мэниктии олоххо астыныы дуоһуйуу туругар онно тириэрдэбит сөп. Ити табыллар. Билигин холобура эрэлгэ миэхэ үөрэммиттэр, эрэлгэ миэхэ дьарыктаммыттар, туска дьарыктаммыттар. Манна билигин плюста туруорун ким бэйэтин ис оҕото билигин сырдаабытын, ис оҕото эмтэммитин, оспутун, оспут дьоннор. Салҕыы ити кэнниттэн соҕотохсуйууга туох барыс баарый диэн. Ол ону өйдөө. Ити эппит ньымаларым түргэнник киһини оһордоллор, онтон бу холобура киһи аҥардас өйүнэн эрэ өйдөөтөҕүнэ соҕотохсуйууга туох барыс баарый диэн. Аха. Ол ону өйдөөтөххө, холобура биһи соҕотохсуйууга айар дьоҕурбут уһуктарбыт да, киһи быдан түргэнник хайыырый, туттар-хаптар, дии кимиэхэ эрэ өйдөөр быһаарыаххынаҕа бэйэн түргэнник оҥоро охсубутун, бэйэн санааҕын бэйэн түргэнник олоххо киллэрэ охсоҕун батта. Ол иһин итиннэ барыстары эмиэ көрүөххэ наада. Аны туран, соҕотохсуйууттан киһи тахсар итимээрин эппитим курдук дьоҥҥо уонна аан дойдуга туһалаах буолар. Соҕотохсуйуу чувствота кэллэҕинэ дьоҥҥо туһалаах буолуо. Билигин холобура ити суоҕа да сылдьар дьоммутугар туһалаан, олор дьиэ кэргэттэригэр туһалаан, билигин быраҕыллыбыт, төрөппүтэ суох хаалбыт оҕолор эбэтэр ыалдьар, кыаммат араҥа. Киһи аан дойдуга туһалаах буоллаҕа, дьоҥҥо туһалаах буоллаҕына соҕотохсуйуу кэлбэт. Уонна ити маарын эмиэ сүбэлээбитим курдук, күҥҥүтүн-дьылгытын барытын былааннанан, күн солото суох буолар. Күн солото суох буолар. Киһи мэйиитэ олох кыра инньэ гынан атын санаалар киирбэттэрин курдук гына. Мгм. Ити чопчу сөпкө эттиҥ дии саныыбын, оҕону киһини кыра эрдэҕинэ санаатын утары сыһыаннаһара олоҕун тухары батыһан куттал үөскэтэр эбит диэн санааҕа кэллим. Миигин кыра эрдэхпинэ төрөппүттэрим баҕам утары араастаан албыннаан киитэрэйдээн детсадка илдьэллэриттэн билигин даҕаны эрэл итэҕэл кимиэхэ да суох эбит. Буот. Ол иһин киирэҥҥин билигин эрэлгэ үлэлэһэҥҥин бу маны кытары үлэлэһиэхпит, төрөппүттэри бырастыы гыныахпыт, хом санааларбытын ыытыахпыт, хомойууну кытары үлэлэһиэхпит, уопсайа барыта мин системно үлэлиибин. Биир ол иһин консультациянан хатаан бу барыта үлэлэспэт, бу барыта олох үс ый устата турбут системанан үлэлиир. Дьэ ол түмүгэр киһи барытыттан босхолонор. Ол иһин даҕаны оҕобун туохха да утарбаппын, сайдыытын, любопытствотын бүөлээбэт буола сатыыбын. Аһа, үчүгэй хаачыстыба. Куту кытта өйдөһүөххэ, ил-эйэ тутуохха наада эбит. Махтал бу маннык аһа, инсайтаргын сонно тута санааларгын суруйа олорго. Оҕо сыттык муннугун эмэр буоллаҕына, ол аата туох диэтин, туох эрэ тиийбэт, таптал тиийбэт, киниэхэ истиҥ сыһыан тиийбэт, болҕомто тиийбэт. Ол отукатын ити көрдөрөр. Ыһы. Сөп, аһа, махтал, бу плюстары туруорааччылар, аһа, миэхэ плюс, аһа. Миэхэ кыаммат дьоҥҥо көмөлөһө сатыыбын, харчынан эҥин, аһа, сөп. Итинник үлэлэһэргитигэр харчылаах дуо? Бу маннык үлэлэһэрим харчылаах, бу маннык үлэлэһэрим бүтүн үөрэх, дьарык үс ый устата барар. Сүрдээх улахан, дириҥ суолталаах улахан өйдөбүллээх үлэ. Сөп, салҕыы. Дьэ уонна үһүс үгүс киһиэхэ баар. Мин ити бу сүрүн кутталларга билигин болҕомто уурабын кут өттүнэн, онтон кыра кутталлар элбэхтэр, араас холобура үөнтэн-көйүүттэн куттал, били таракааннартан, туохтар игин да фобиялар, холобура туох куттала баар, кутуйахтан куттал, туохтан игин да эриэн үөнтэн Ооҕуй оҕустан чараас куттал элбэх буоллаҕа дии, һээп эбэтэр үөһээттэн куттал игин диэбит курдук. Мин итилэргэ билигин наһаа болҕомтобун уурбаппын. Ити кутталлары кытары эмиэ киһи үлэлиир, ити кутталлартан эмиэ киһи босхолонор, ол олору билигин салгыы эмиэ Кэпсиир ньымаларбар бэйэҕитигэр эмиэ булан ылыаххыт, өссө ньымалары кэпсиэҕим. Мгм. Маннык аһаҕас кэпсэтии элбэх наада эбит. Аһа, бу билигин хантан билэн киирбиккиний? Мин төрдүс сылым буолла бу маннык аһаҕас кэпсэтии диэри таһаарбытым. Ютубка күн тыгыйык диэн буллаххыттан да плейлист диэҥҥэ сүрдээх элбэх кэпсэтиилэрим бааллар. Элбэҕи буор босхо бу маннык таһаараммын үллэстэбин, кэпсиибин, дьоҥҥо туһалаах буоллун диэммин. Бэйэм өссө эһигиттэн көрдьөһүүлээхпин, ким астыммыт, ким бу туһалаах диэбиттэр, баһаалыста, өссө тарҕатын, бэйэҕин дьонноргутугар тарҕатын. Үгүс киһи биһиги оччоҕуна дьэ сахалар бу кут диэки, уйулҕа диэки болҕомтобутун уураммыт, сааһыланаммыт, норуот да быһыытынан, омук да быһыытынан үүнүө-сайдыа этибит уонна үүнүбүт сайдыбыт билигин сүрдээх үчүгэй тэтиммит. Аха. Өссө тэтимнэниэхпит диэххэ дии уонна омук быһыытынан симэлийбэккэ, сүппэккэ салҕыы бу сир үрдүгэр тарҕанан, үлэлээн-хамсаан салҕыы олоруохпут батта. Сөп, дьэ кырдьык кутталыгар кэллэхпинэ, манна холобура бу чөт тойотторго буоллун, былааска таххыбыт дьоннор буоллун, киһи оттон араастаан эмиэ таххар былааска дии, иһин биир киһи хараҥатын эмиэ туттан таххар, эбэтэр баайга-дуолга тиийбит киһи холобура олох диэн уопсайынан тугуй диэн пирамида курдукпат да ким биир пирамида курдук биһи олох устун сайдабыт хайыыбыт ону ол онно иһин биир чыпчаалыгар соҕотох киһи эрэ тиийэр батта хеп киһи олоҕун чыпчаалыгар иһин биир билиигинэн көрүүгүнэн эн бэйэн олоҕун чыпчаалыгар атын киһи олоҕун чыпчаалыгар диэппин бэйэн киэҥэ иһин биир оҕотоҕун сылдьаҕын хеп ол иһин ол таххарын тухарыттан олоххо сыыһа-халты да туттуоҕун тугу эрэ дьон аймах сүөлүргүүрүн даҕаны оҥоруохха сөп чараас буолар олоххобот да сөп ол иһин тугу эрэ били скелеты в шкафу диэн дии ким биир киһиэхэ туох эрэ кистиирдээх кистиирдээх буолар ону таһынан өссө били туох диэн баарый Куруук айыыларга махтана сырыт бу эн кистииргин аан дойду барыта билбэтигэр диэн диһип. Бу кырдьык куттала хантан кэлэрий диэн иһип. Ол онно кини кэлэр бастатан туран киһи бэйэтин мөлтөҕүттэн онтон куттанарыттан иһип. Мин мөлтөхпүн биллэхтэринэ, хайа эрэ мөлтөх өттүбүн биллэхтэринэ, ол ону туһаныахтара диэн. Уопсайынан хас биирдии киһиэхэ биһиэхэ иһин биир иерархия сокуона диэн баар. Иерархия сокуона баар ити инстинкт өттүнэн ол иһин бу киһи мөлтөх буолара олох көҥүллэммэт киһи мөлтөх буоллаҕына иһин биир инстинктивно мөлтөх киһини тугуй самнарыы баар, мөлтөх киһини иһин бит таҥнары тардыы баар уонна ол мөлтөххүнэн киирэннэр эйигин салҕыы хайдаргын даҕаны хаптаһабан кэбиһиэхтэрин сөп игин дьэ ол иһин киһи ол онтон куттанан туһаныахтара диэн итэҕэйэр эрэ киһитигэр мөлтөх өрүттэрин отукатын көрдөрөр. Онтон итэҕэйбэт киһитигэр үксүн киһи мөлтөх өрүттэрин көрдөрбөт дии. Халҕыы билигин баар туох эрэ күндүбүттэн матыам диэн сүтэрии куттала. Ити ордук былааска. Холобура, киһи былааска тахсарыгар сүрдээх элбэх сэниэтин уурар. Батта күнүн-дьылын, билиитин үөрэнэр, киһи бөҕөтүн кытары кэпсэтэр, сэниэ бөҕөтө баранар, киирии, тахсыы, араас күчүмэҕэйдэри көрсөр хайыыр онно иччэ айылааҕы ситиһэн былааска тахсан баран бу матыкатыттан маны сүтэриэм диэн, күндүбүттэн матыам диэн. Ол аата кини бачча олоҕум тугугар ситиспиппиттэн матыам диэн ол сүтэрии куттала баар буолан ол иһин кырдьыгы этиэн баҕарбат кырдьык куттала кырдьык тахсыа диэн дии ханнык эрэ тугум сөп ол иһин ол куттал кэлэр өссө кырдьык куттала баар ураты буолуу кутталыттан киһи үгүс киһи дьонтон ураты буолуон баҕарбат. Били этэргэ дылы үрдүк маска чаҕылхан охсор дии, этиҥ охсорбот да үрдүк маска. Ол иһин үгүс киһи оннук үрдүк мас буолуон баҕарбат ыарыылаах. Инники сылдьар күөн сылдьар киһиэхэ ыарыылаах ол иһин ураты буолуу куттала баар. Уопсай дьон тэҥинэн дьон буола сырыттахпына диэн ордук туоратыллыам диэн ол иһин кырдьык куттала баар уонна соҕотох хаалыам диэн. Ол иһин кырдьыгы этиэхпинээҕэр саҥарымыым диэн. Дии саҥарымыым, ыйыстан кэбиһиим, кырдьыкпын эбэтэ. Атын киһиэхэ этимиим, аны туох эрэ диэн туоратыаҕа, арахсыахпыт, хайыахпыт диэн ол иһин киһи атын киһини харыстаан, бэйэни эрэ харыстаан буолбакка, үксүн кэргэни, оҕону диэн харыстаан, дойдуну даҕаны харыстаан хайыырый? Дьиҥ кырдьыгы эмиэ эппэт. Баттаһа, ол иһин кырдьыгы этэр киһи аҕыйах буолар. Сөбүлэһэҕит? Мгм. Аһа, мин эбээ да буолларбын маннык сүбэни истэрбин сөбүлүүбүн, уйулҕаһыт дьонтон ол иһин киирбитим, үөрэн туран, махтал, Надежда. Аһа. Мгм. Дьэ. Куйаар ситимиттэн алҕас көрөн истээри тугу дойҕохтууллар эбит диэн интэриэһиргээн киирбитим, интуиция киир диэбитэ сөп. Кэргэним таҥнарыаҕыттан киниэхэ туох да чувство хаалбатах, отой сүрэхпэр пустота ити хомойуу сылдьар. Хомойуу эмиэ ыраастаныллар, хомойууттан киһи тахсар, ол биир киһиттэн сылтаан эн хомойуунан сабыллан хаалаҕын. Ити маарыҥ көрдөрбүтүм курдук ол хараҥа манна киһи сүрэҕинэн олорор эбэтэр манна кут олоҕор олоро сылдьар. Дьүөгэм кэпсээбититтэн истэн киирдим. Аһа. Саҕалааһын алын кылаас оҕолоругар хас үөрэх кыһатын аайы эн курдук оҕону кытта үлэлэһэр үтүө санаалаах олоҕун ыллыгар сөпкө үктэнэр үлэһиттэр наадалар эбит. Саҕалааһын алын кылаас оҕолоругар буолбакка, саҕалааһын биһиэхэ төрөппүттэртэн саҕалааммыт биһиги оҕолорбутун олох ийэ иһиттэн, төрүөн иһиттэн иитэн таһаарыахтаахпыт итэҕэлгэ. Уонна олох бэйэбит холобурбутунан эрэ. Учуутал икки араастаах. Учуутал икки, биир учуутал тугу кинигэнэн эрэ кэпсиир, уонна бэйэтэ олоҕор ол утукатын туттубат. Эбэтэр эн бэйэн олоххунан бу маны барытын туттаҥҥын, хамсанаҥҥын, бэйэн олоххор туттаҥҥын холобур буолан көрдөрөҕүн. Мин ол иһин бэйэм бу олохпун холобура сыыһа алҕас бөҕөтө оҥорбуппун, ол олору барытын хайдах олортон босхолономмун, олору кытары хайдах үлэлэһэммин, билигин бэйэм оҕобор хайдах ону иитэ сылдьарбын, хайдах тириэрдэ сылдьарбын, ол ону бу соцсетьтэр да ситимнэринэн буоллун, бэйэм олохпун кистээбэккэбин хайдах баарынан көрдөрөбүн. Бэйэм урук арыгылаан, киһи бөҕөтүн кытары этиһэн, таҥнаран, этиһэн, охсуһан, итэҕэл суоҕуттан табахтаан, хайаан дии. Ол иһин билигин ол оннук сыыһалар алҕастар хантан туохтан төрүөттэрин ол ону билэммин, тоҕо олоҕум итинниккэ тиийэн хаалбытын киһи кыһалҕаҕа тиийэн баран ол онтон босхолонон. Уонна итинтэн киһи кырдьык ырааһыран, босхолонон тахсар диэммин. Тахсар. Атын таһымҥа тахсан иһэҕин, тахсан иһэҕин. Ол иһин ол ону барытын бу биир өттүнэн бэйэм сыһаларбын, алҕастарбын, отукаларбын били грехи замаливать диэбит курдук буолуо дии. Аха. Ол иһин дьоҥҥо бу көмөлөһөбүн, кэпсиибин. Бу алҕастар тахсыбатынар диэммин. Бу алҕастар тахсыбатынар, аччаатынар үгүс киһи туһаныаххайын диэн. Мгм. Наһаа элбэҕи өйдөөтүм, наһаа астык кэпсэтии, быһаҕас вебинарга киирэн истэрбин астынабын. Эдэр дьоҥҥо олус наада курдук ыалларга, эдэр дьоҥҥо эрэ буолбатах, ким истэриттэн саҕаланар. Ким истэриттэн уонна эйгэ биир киһиттэн уларыйар, эйгэ биир киһиттэн уларыйар. Инньэ гынан төһө кыах баарынан, төһө билии, сатабыл баарынан ол онон барытынан туһанаммыт ол иһин тарҕатыаххайын, сайдыаххайын, ырааһырыаххайын, чэпчиэххэйин дии. Сөп, уонна тэппитин курдук туоратыллыам уонна соҕотох хаалыам диэн кутталлар. Дьэ, салҕыы билигин Ютубунан көрөөччүлэр, бу запиһын көрө олорооччулар махталгын донат нөҥүө ыытаҥҥын донат диэн ол аата бу мин кэпсии олорорбор астынным диэн махтаныы киһи үлэтин сыаналааһын диэн сөп. Мин эмиэ тон оҕолоох иһин биир материальнай эйгэттэн наһаа духовнайга көспөтөх киһибин тоҕо диэн эмиэ оҕолоохпун, ону таһынан бэйэм эмиэ аһыыр сиир эттээхпин-сииннээхпин, ону таһынан манна өссө үлэһит көмөлөһөөччүлэрдээхпин, кинилэр эмиэ оҕолордоохтор, кэргэннэрдээхтэр. Ол иһин үпкэ-харчыга эмиэ наадыйабыт. үлэлиибит, төһө туох кыах баарынан. Бэйэн эмиэ бу биллим көрдүм диэн билигин көрө олорооччулар эмиэ тэһиэхэ кнопка турар махтал донат диэн бу билигин кэпсээбитим эйиэхэ туһалаах буоллаҕына сэниэни энергияны эргитиэххэйин диэн ким билигин төлөөбүккэ эһиэхэ бу кэпсээним өссө хаста даҕаны хатылаан көрөргүтүгэр эбэтэр бэйэҕит оҕолоргутугар көрдөрөргүтүгэр чугас дьоҥҥутугар көрдөрөргүтүгэр таҥыллыбыта тиийиэҕэ оҥоһуллубута уһуллубута тиийиэҕэ сөп. Бу босхо билиилэрбин-көрүүлэрбин, вебинардарбын бэйэн олоххор сааһыланаргар сүбэ-ама оҥостоҥҥун илдьэ сылдьар көрөөччүм саха киһитэ. Мин эйиэхэ этиилээх таҕыстым. Салҕыы бу маннык босхо билиилэрбин тарҕатарбар биллэн турар сүрдээх элбэх эмиэ сэниэ, энергия, үп-харчы ирдэнэр. Дьоммун хамнастыырбар, араас техниканы ыларбар, ол техниканы өссө бу сыһыарыылары туттарбар, ол онно эмиэ үп-харчы көрүллэр. Ол иһин салҕыы эн маннык босхонон туһаныаххын баҕарар буоллаххына, эн көмөн наада диэммин эйигиттэн көрдьөһө таҕыстым. Бастатан туран бу описаниеҕа донат диэни киллэрдим. Ол аата эн бэйэн көрөҥҥүн, төһө суумманы билигин миэхэ спонсордыаххын сөбүй диэн. Ким төһө суумманы ыыппыт киһиэхэ суумматыттан көрбөккөбүн эрэ. Бу салҕыы вебинар толору запиһын эйиэхэ ыытабын. Иккиһинэн, мин онлайн босхо онлайн сабыылаах кулууппар киирэҥҥин, күннүүн бииргэ диэн. Ол кулуупка киирэргэ биир ирдэбил бар. Хайа баҕарар мин үөрэхтэрбин, дьарыктарбын ылаҥҥын. Ссылка, сайт ссылката эмиэ описаниеҕа баар. Бу кулуупка киирии букатынныы. Уонна онно баар сабыылаах информацияны бу билиим-көрүүм толорутун букатынныы хаһан баҕарар көрө сылдьаргар эн туһанаҕын. Үсүһүнэн, вебинардарга аһаҕас бу быһа эфирдарбар онно кыттаҥҥын. Аһаҕас эфир кэмигэр, быһа эфир кэмигэр бу билии-көрүү толору барыта запистанар, уһуллар. Ол кэмҥэ бииргэ буолаҥҥын. Мантан ыла табыгастаах буоллун диэммин вебинардар киэһэ 8 чаастан саҕаланаллар. Бэйэн дьыалаларгын, үлэҕин барытын түмүктээн бараҥҥын онтон киэһэ олороҥҥун болҕомто уураргар. Салҕыы уонна өссө ынколаахтарга билигин тахсабын. Эйиэхэ ынколаах буоллаххына билигин бу граннары игин ылбыт опыттаах буоллаххына бука диэн миигин кытары сибээстэс. Биһиги бу үөрэх көмөтүнэн, бу дьарык көмөтүнэн граннарга кыттаммыт сүрдээх элбэх сахабыт киһитигэр туһалыахпыт диэн. Бу уйулҕа ньымаларын үгүс киһи туһанан, туттан, олоҕун сааһылаан иллээх олоххо кэлэригэр, сыһыаны дьиэ кэргэн иһигэр тупсарарыгар. Төрөппүттэр оҕолорун кытары бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөллөрүгэр, оҕо төрөппүтүгэр хомойо сылдьыбат гына Хомойуу диэн сүрдээх улахан алдьатыылаах чувство. Үгүс киһи олоҕо бу аҥардас хомойууттан эрэ хомойуох иһин түөрэ эргийбитэ. Эн тугу эрэ сыыһаны алҕаһы оҥорбут дьоҥҥо бу буруйданыыларын уһуларга онно көмө буолар бу үөрэххэ, граҥҥа кыттарга эн билииҥ-көрүүн, эн сатабылыҥ олус наада. Ол иһин ынколаах буоллаххына миэхэ сибээскэ таҕыс диэммин. Көмөлөһөөччүм нүөмэрэ аллараа эмиэ описаниеҕа баар. Өссө мин билигин этиэхпин баҕарабын урбаанньыттарга, предпринимателлэргэ. Үгүс киһиэхэ бу балыктыыр күөгүлэрин, удочкаларын биэрэбит. Олоҕу олорорго сатабылларын арыйабыт. Ол оннукка көмө буол диэн. Эрэл үөрэххэ киирэллэригэр эн бу дьон оннугар Үөрэхтэрин төлөөн биэрдин. Үгүс киһи үөрэниэн дьарыктаныан олус баҕарар. Ол эрээри үп-харчы өттүнэн сатаан уйуммат буолан бу босхо билиилэри истэр. Ис дьиҥэр сүрүн билиитэ бу эрэл дьарыкпар баар. Эрэлгэ туох баар мин ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин уйулҕатын сааһылаан олоҕор сатабылын хайдах үрдэтэрин, муна-тэнэ сылдьар киһи бэйэтин суолун булунарын, араас дьаллыктардаах киһи арыгылыыр, табахтыыр, свайптыыр, бу оонньууларга, азартнай оонньууларга игин кыттар буоллаҕына, ол онтон тахсарыгар суолу көрдөрөн биэрэбин. Онтон тахсар, ол онтон босхолонор, ити тутулуктартан тахсар суол баар диэммин. Сатаан кырбыыр, кинини атаҕастыыр, эриттэн сатаан барбакка олорор дьахталларга эмиэ көмөлөһөр. Бэйэҕэ эрэллээх буолан, хайдах бу арыгыттан, арыгылыыр киһиттэн босхолонору. Эбэтэр оннук киһиэхэ хайдах көмө буолары. Хроническай ыарыылаахтарга наһаа элбэхтэ ыарыыга киирэр, онкология буоллун, сүһүөх ыарыылара буоллун, ис-үөс ыарыылара, ити инсульт, инфаркт итилэртэн киһи эмиэ босхолонор. Куртах, ноор ыарыыларыттан. Бу ол ону кэпсиир үөрэх. Ол иһин эн предприниматель буоллаххына, ону таһынан бу үбү-харчыны хайдах үксэтэр туһунан эмиэ билиилэри биэрэн, эйиэхэ инникитин бу дьоннор үгүс махталлаах буоланнар эйигиттэн бараннар табааргын ылыахтара, өҥөҕүнэн туһаныахтара. Ону таһынан биллэн турар эн дьоҥҥо туһалаах буолан, бииргэ дьоҥҥо туһалаах буоламмыт. Мин инструменнарын биэрэбин, эн миэхэ сэниэ киллэрэҕин. Үбүнэн-харчынан. Уонна дьоҥҥо туһалаах буоламмыт Сахабыт сирин тупсарарга, сахабыт дьонун олоҕун сааһылаан биэрэргэ бииргэ сөбүлэҥинэн үлэлиэххэ диэммин. Онно ыҥырабын. Оттон онно кармаҕар плюс буолар. Ону таһынан өссө биир өссө вариант бу эрэл үөрэхпэр киирэҥҥит дьарыктанаҥҥыт. Бэйэҕит олоххутун сааһылааҥҥыт. Ханнык туох уроктары биэрэбиний, ханнык туох ньымаларга үөрэтэбиний, ол ону барытын киирэҥҥин салҕыы иһит. Ханнык тарифтар баалларый, бу тарифтарга мин тугу биэрэбиний? Ханнык ньымалары биэрэбиний? Ханнык билиилэри биэрэбиний? Ханнык дьарыктарга үөрэтэбиний? Уонна олор көмөлөрүнэн эн олоххун сааһылыыр, бэйэҕин тупсарар. Сыыһаны алҕаһы оҥорбут буоллаххына, ол буруйданыыгын аны сүгэ сылдьыбаккаҕын онтон босхолонорго. Кутталгыттан тахсарга. Аны куттана сылдьыбаккаҕын, кутталы намтатан, Кутталы харыстаныыга кубулутаҥҥын, олоххун салҕыы, бэйэҕин харыстанан, бэйэҕин таптаан олорорго. Кыбыстыыттан тахсан. Эрэлгин үрдэтэҥҥин, кыбыстыыны кыайаҥҥын. Уонна дьиҥ бэйэн санааларгар, бэйэн сатабылгар, үөһэ айыылартан бэриллибит кыаххын, ис кыаххын таһаараҥҥын, муна-тэнэ сылдьыбаккаҕын, тугунан дьарыктанаҥҥын олоххун тупсарыаххын сөбүн, ол ону арыйарга эйигин бу эрэл үөрэххэ ыҥырабын. Салҕыы ханнык тарифтар баалларын көр. Эрэл босхо тариф баар. Бу Икки нэдиэлэ устата икки уйулҕа уруогун босхо көрүү, төрөппүттэн кэлбит бобуу-хаайыы туһунан төрөппүттэн 12 сыыһа-халты бобуу-хаайыы кэлэр ити тылы сыыһа туттууга, ону таһынан киһи олоҕор оонньуур оруоллара диэн быыһааччы диэн кимий, атаҕастанааччы диэн кимий, соҥнооччу диэн кимий, тоҕо итинник дьоннор олохторугар итинник буолан хаалалларый Холобура, агрессор диэн дии дьиэ кэргэнигэр тоҕо эр киһи илиитин өрө көтөҕөрүй, тоҕо таһырдьа быраҕарый, тоҕо итинник буолан хааларый диэн. Уонна итинник киһини хайдах гынан ииппэппитий диэн иитии алҕастара наһаа олоххоттор. Ол иһин билигин төрөппүттэргэ, эдэр ийэлэргэ, эбээлэргэ этиэхпин баҕарабын, ити алҕастары оҥорбот гына. Арыгыһыт, дьиэ кэргэнигэр илиитин өрө көтөҕөр уол оҕону иитэн таһаарыаххытын баҕарбат буоллаххытына эбэтэр сэлээччэх Хас этэргэ дылы эр киһи аайы барытыгар сыбана сылдьар кыыһы иитиэххитин баҕарбат буоллаххытына, олоҕор эрэйдэнэр, соҕотохсуйуу кутталын билбэт киһини, билэр киһини иитиэххитин баҕарбат буоллаххытына, бу киһи олоҕор оонньуур оруолларын киирэҥҥит билэҥҥит уонна саамай сүрүнэ итилэртэн киһи хайдах гынан босхолонорун туһунан салгыы эрэлгэ үөрэнэргэ. Бу үөрэх билсэргэ аналлаах киһи биирдэ эрэ барар бу үөрэҕи ону таһынан диагностика курдук уонна билигин холобура мин көрөбүн 1400 тахса киһи олорор аны салгыы бараҥҥыт бэйэҕитигэр көҥүллэнин бу балартан босхолонорго сөп бу балартан босхолонорго салгыы эрэл киирии тариф баар бу эрэл киирии тариф Билигин көмөлөһөөччүм нөҥүө ити ватсапка суруйаҥҥын киирдэххинэ, сыаната 13 500 мөһөөх, 30 тыһыынча оннугар 16 500 мөһөөҕү барыһыраҕын. Үс ый устата туох баар билиини-көрүүнү, уйулҕа дьарыгын барытын ылаҕын. Уратыта диэн тугуй, маны эн бэйэн бараҕын. Уһуллубутунан, запиһынан бараҕын, миигин кытары кэпсэтиитэ суох. Сөп. Ааспыт вебинар истэн баран сатаан төлөөн киирбэккэ сылдьабын дии. Телефоҥҥун суруйдун да, Надежда. Тахсыахтара эйиэхэ аһа суруйбуккун. Сөп. Мин ааспыкка эрэл босхоҕо киирэн баран бириэмэ булан киирбэккэ хаалбытым, салгыы киирэбин дуо? 2 нэдиэлэн ааһа илик буоллаҕына киирэҕин, 2 нэдиэлэн ааспыт буоллаҕына суох. Киһи биирдэ эрэ. Мгм. Сөп, атын телефонтан боруобалаан көрүөххүн сөп. Ол эрээри маннык диэн этэбин, бу олунньу 4 күнүттэн миигин кытары үлэлиир тариф саҕаланар. Бэйэбин кытары үлэлэһэр, кэпсэтиилээх, ыйытыыларга эппиэттээһиннээх ол эрэл толору диэн. Бу 60 тыһыынча оннугар бүгүн көмөлөһөөччүбүнэн киирдэхпинэ 27 тыһыынча, барыһын 33 тыһыынча буолар. Туох баар билиини-көрүүнү барытын, уруоктары барытын ылаҕын, ону таһынан дьарыктары эмиэ ылаҕын, 11 өссө турукка, сэттэ турукка киирии медитациялар бааллар, тоҕус санааны сааһылыыр ньымалар бааллар, түөрт дьон саҥатыттан, кутталтан харыстаныы ньымалара бааллар уонна түргэн, түөрт санааны сааһылыыр түргэн ньымалары биэрэбин. Туох баар харыстаныыны, ыраастаныыны барытын биэрэбин. Сөп, тоҥорбуттар, тоҥорбуттар билигин көмөлөһөөччүлэрбэр эмиэ тахсаҕыт. Үөрэх бу олунньу 4 күнүттэн саҕаланыан иннинэ бэйэн тарифкын уже талаҥҥын үөрэнэ киириэххин наада. Сөп. Олунньу 4 күнүттэн саҕалыыбыт. Олунньу 4 күнүгэр дылы ким успейдаабатах оттон хаалаҕыт. Салгыы марын эппитин курдук киһиэхэ үс суол баар. Хайатын талаҕын, ол бэйэн талын дии. Сөп. Толору тарифканна ити эппитим курдук хас среда аайы миигин кытары кэпсэтии, ыйытыыларга эппиэт, ватсабынан кэпсэтии, ону таһынан санаа үллэстиитэ, ону таһынан хас четверг аайы барбыт уруогу ырытыы уонна викторина, викторина түмүгүнэн 2 нэдиэлэ түмүгүнэн тус консультациянан наҕараадаланыы, сэттэ кыайыылаах тахсар. Бу үс ый устата сэттэ кыайыылаах иһигэр киирдэххинэ миигин кытары тус олорон үлэлэһэн туох ханнык ыйытыылааххынан, запростааххынан ону кытары үлэлиибит, ыраастыыбыт, быдан түргэнник ааһар. Сөп. Сөп. Ону таһынан эрэлгэ эрдэ үөрэммиттэргэ эрэл уһатыы диэн баар. Бу бигэ бэйэ-бэйэбитин тирэхтииргэ, тутта сылдьарга ньымалары ыһыктан кэбиспэккэ киһиэхэ иһин биир тирэх буола сылдьарыгар, бензин буола сылдьарыгар билигин эрэл уһатыыга киирии бу ый устата, тохсунньу ый устата 3 500 мөһөөх сыаната, барыһын 1500 мөһөөх, толору төлөбүрэ ыйдааҕы 5 тыһыынча хаҥаттан эрэлгэ киирии наадата суох. Туох баар саҥа билиилэри-көрүүлэри эмиэ барытын туһанаҕын, уйулҕа туһунан саҥа тупсарыллыбыт үөрэх, ону таһынан аҕаны ылыныы, ийэҕэ хом санааны ыытыы, ити дьарыктар эбии киирэн биэрбиттэрэ. Өссө туох уратылар баалларый? Бырастыы гын уонна махтал диэн турукка киирии баар. Итилэри барытын эмиэ саҥалары эмиэ туттан Билиилэргин-көрүүлэргин өссө сөргөтөн, сөргүтэн биэриэххин сөп, дириҥэтэн биэриэххин сөп, билиҥҥи олоҕун уопутугар олоҕураҥҥын. Ону таһынан өссө этиэхпин баҕарабын, биирдэ уһатан бараҥҥын аныгыскы уһатыы кэннэ уһатаргар 50% чэпчэтии көрүллэр, ол оннук курдук 2,5 тыһыынчаҕа уһатыаххын сөп, барыһын 2,5 тыһыынча буолар. Аһа, босхон ааһа илик, 24-үскэ киирбиккин, оччоҕуна билигин киирэҥҥин успейдаан туттан тутун диэммин. Сөп, эрэл босхолорго ити этэрим курдук эрэл босхо кэнниттэн билэн-көрөн бараҥҥын мин хайдах үөрэтэрбин, то бу билигин вебинардарга даҕаны билэ сылдьаҕыт, хайдах мин сааһылыырбын, үөрэтэрбин. Дьэ ол кэнниттэн эрэл дьиҥ туохха киирэҥҥит дьарыктанын, билин-көрүн, туһанын диэммин. Салҕыы эрэл хайысха диэн тариф баар, эрэл хайысха тарифка бу уһуна 3 ый буолбакка 1 ый, 4 ый уһуннаах 3 ый уонна плюс өссө 1 ый аһаҕас буолар. Толору төлөбүрэ 152 тыһыынча, ол ону бүгүн көмөлөһөөччүбүнэн 68 тыһыынча 4 мөһөҕүнэн киирэҕин, барыһын 83 тыһыынча 6 мөһөөх. Салҕыы бу барыһык мүччү туттаххына 30% буолуоҕа, барыһын оччоҕуна 405 тыһыынча 6 мөһөөх хаалыаҕа. Сөп, ону таһынан манна хайысхаҕа эттэхпинэ, манна киһи сэниэтин туһунан өссө дириҥник кэпсиибин, үөрэх баар, сыһыан туһунан, эр киһи уонна дьахтар сыһыанын туһунан, эр киһи арахсыы баар буоллаҕына дуу, кэргэҥҥин кытары өйдөспөт буоллаххына дуу, эр дьон уонна дьахтар уратылара туохха сылдьалларын, уйулҕалара, олоҕу көрүүлэрэ туох уратылаахтарын өйдүөҕүн, оҕоҕун кытары сыһыанын мөлтөх була манна сыһыан туһунан, оҕону иитии туһунан, хайдах гынан киһи атын киһини ылыннарыылаахтык кэпсэтэрин, бэйэ туһугар хайдах гынан барыстаахтык кэпсэтэр туһунан баар. Ону таһынан инньэ тыла-өһө кытары бааллар. Ону таһынан бу ыарыылар тустарынан, психосоматика туһунан. Ханнык ыарыылар, ханнык бу киһи ис туруга ханнык ыарыыларга тириэрдэри уонна хайдах гынан биһиги ис турукпутун көннөрүнэммит бу улук буолбут хроническай ыарыылартан хайдах тахсабытый диэн. Мин сүрдээх элбэх хроническай ыарыылардаах этим. Билигин бу хайысха үөрэнэ дьоннор эмиэ хроническай ыарыыларын тохтоттулар. Сөп. Киһи этэ-сиинэ төттөрү чөлүгэр түһэр, көнөр. Ону таһынан, уопсайынан киһи этэ-сиинэ сүрдээх күүстээх, ону сөпкө хайдах гынан киһи туттарын туһунан билигин билии-көрүү, наука киэнин барытын ол ону тэтэрим курдук киһи бэйэтин олоҕунан учуутал буолан, холобур буолан көрдөрөрө быдан ордук. Бу маны барытын аһардыбыт, билбит-көрбүт буоламмын, сахалыы барытын итини сүрдээх судургутук быһаарабын. Олоххутугар төһө баҕарар туттар кыахтааххыт этэргэ дылы ыстаан биэрбиппин оттон туттарга быдан ордук буоллаабыт да. Сөп, ыйыстаргыт эрэ хаалар диэн. Аһа. Ону таһынан манна ньымалара элбэхтэр, дьарыктара элбэхтэр. Бу хайысхалаах тариф эмиэ уһатыылаах ыйынан уһатыахха сөп. Уонна дьэ эрэл тус тариф, эрэл тус тарифка манна түөрт бэйэбин кытары тус үлэлээх. Бу тариф уһуна 9 ый устата төһө баҕарар манна 9 ыйы быһа туһанар кыахтааххын. Быдан барыстаах буолар. Билиини-көрүүнү төһө баҕарар туһанаҕын, туох баар ньымалары 9 ыйы быһа туһанар кыахтааххын. Толору төлөбүрэ 196 тыһыынча, билигин көмөлөһөөччүм нөҥүө киирэрин 88 тыһыынча 2 мөһөөх, эн барыһын 107 тыһыынча 8 мөһөөх буолар. Манна туох баар бэйэм даҕаны ис иэс киллэрэр кыахтаахпын, рассрочка биэрэбин, ону таһынан эбэтэр бааннар рассрочкаларынан эмиэ туһанан киирэҕин. Өссө төгүл санатыахпын баҕарабын, бүгүн толору холобура төлөөтөххүнэ баан нөҥүө да буоллун эбэтэр бэйэҥ хаччыгынан даҕаны толору төлөөбүт киһи эбии тус консультацияны ылаҕын. Сөп тус кэпсэтиини. Уонна дьэ саамай улахан тариф VIP тариф. VIP тарифка мин манна 12 ый устата, ол аата 1 сыл устата аҕыс тус көрсүһүүлээх буолар. Ону таһынан WhatsApp-ка олох тус кэпсэтиилэр, туох баар кыһалҕаҕын ханна даҕаны уопсай чатка игин таһаарбаккаҕын эрэ, анонимнай бэйэбин эрэ кытары үлэлэһэр чиэстээххин, кыахтааххын. Бу тус тариф. Ой, VIP тариф. Толору төлөбүрэ 680 тыһыынча, бүгүн көмөлөһөөччүбүнэн 306-га киирэҕин, барыһын 374 тыһыынча. Билигин ааҕан суоттаан таһаар, ыйдааҕынан ылан көрдөххө сүрдээх чэпчэки буолан таххар, быдан ордук. Холобура, атын тарифтардааҕар быдан ордук, ону таһынан өссө киһи бэйэбин кытары тус үлэлэстэххэ сонно тута ханна туох тугун сылдьарын, кыһалҕан сылдьарын, ханан туох куккар эсэйилэр баалларын ол ону түргэнник оһоробун. Биир биирдии тугунан. Көрсүһүүнэн сонно тута ханан туох олоро сылдьарын, бу хомойуугун, кутталгын, буруйданыыгын барытыттан чэпчэтэбит. Сөп? Дьэ. Мгм. Эрэл киирии ылбытым, только ситэ үөрэнэ иликпин, эрэл толоруга ити сыанаҕа эбии төлөөн киириэххэ сөп дуо? Киириэххэ сөп. Людмила көһөн биэриэххин сөп. Олунньу 4 күнүттэн көһүөххүн сөп, оччоҕуна толору киэнигэр эбии толору киэниттэн билигин көҕүрэтэҥҥин бүгүн төлөөҥҥүн киириэххин сөп. Пока билигин киириигин оччоҕуна олунньу 4 күнүгэр дылы бара сылдьыаҕын, онтон олунньу 4 күнүттэн толоруга көһөн биэриэххин сөп. Мгм. Билигин ханнык темаҕа сылдьаҕыный, Людмила? Эрэл киириигэ киирэр саастаах эбээ баар дуо, мин онно киирээри гынабын, кэпсэтэргэ көххө наадыйабын. Дьэ, ыһы. Маннык диэхпин баҕарабын сөп, Евдокия. Эрэл киириигэ холобура киирэн бараҥҥын, ити уопсай уйулҕа игин бөлөхтөрүгэр бааргын да аһаҕас бөлөхтөрбөр, ол онно бэйэн санааҕын суруйуоххун сөп, кэпсэтиэххин сөп, өссө дьону көҕүтүөххүн сөп, уонна үллэстиэххин сөп холобура. Мгм. Бастакы урокка сылдьаҕын уйулҕа киэнигэр дии. Тоҕо эрэ кыаллыбат. Аха, даа диэни баттыы-баттыыгын оччоҕуна көһөр, көһөр уонна туохха тиийэр. 12 төрөппүттэн кэлбит хааччахха тиийэр. Эп онно бастаан ол хааччахтаргыттан уһул босхолонору. Онно онно баар ньыманы туттаҥҥын, күлүүс тыллары туттаҥҥын босхолонорго. Мгм. Сөп. Аха. Эрэл босхону өссө төгүл этэбин, бу амтаһыйарга эрэ ньыма. Эп итиннэ улахан эмтэниитэ игин суох, оһоруута суох, улахан да буолбакка суох. Баарынан этэбин, итиннэ сэниэ ханна сүтэрин туһунан баар буолуоҕа. Сүүс сэниэҕит ханна сүтэ сылдьарын, холобура, киһи аһылыгар, кыыһырарыгар, ситэ утуйбатыгар, сатаан сынньамматыгар итиннэ наһаа элбэх киһи сэниэтэ барар. Ол иһин сэниэ барда даҕаны киһи эрдэ кырдьар, ыарыһах буолар. Кыһалҕаҕа киирэр. Сөп. Чэ, инньэ диэн тураммын, үчүгэй интернет ситиммитин Ыһы. Эрэл дьарык үөрэх дууһаны эмтиир-оһорор, олоххо киһини бигэ тирэхтиир диэммин этэбин, эрэннэрэбин уонна эрэннэрбиппин барытын олоххо киллэрэбин. Уонна дьэ билигин ким махтал данаат ыытан бу вебинары барытын өссө төгүл иккистээн дириҥник истиэн баҕарар, куоттарбыт, хойутаан киирбит эбэтэр кэлин бэйэтин дьонноругар даҕаны толорутун көрдөрүөн баҕарар киһи махтал данаат диэни баттааҥҥын ыыт. Эрэлгэ киирэр дьоннор ватсабым диэҥҥэ баттааҥҥыт көмөлөһөөччүлэрбэр тахсын. Эрэл ахсыска киирэбин диэбит дьоннор, бу босхо киириэххитин баҕарар дьоннор эрэл аҕыс диэни баттаан, онно босхо диэҥҥэ киирэбин диэн кнопка бар. Мгм. Туох буолуоххайын, тутта үөрэниэххэйин, бары биэрэр билиини-көрүүнү, возможностары, ол иһин босхолор баһаалыста эрэл аҕыс тиҥэ киирин сөп, итиннэ киирэбин диэн бараҥҥыт. Аха. Вебинарга сылдьыбыттарга 10% баар дуо? Билигин ити көмөлөһөөччүлэрим нөҥүө баар. Көмөлөһө, ол иһин көмөлөһөөччүлэрбэр ыытабын, билигин промокод игин тыллары биэрбэппин, көмөлөһөөччүлэрим сонно тута эһигини билигин көрө олороллор. Запись ыытыахтара дуо, толору оннук махтал донат ыыттаххына эйиэхэ электроннай почтаҕар уонна ватсапка тиийиэҕэ. Сөп? Аха, өссө ханнык ыйытыы баарый? Ыйытыыга эппиэттиэҕим. Билигин ол иһин ити промокодтары гин эппэппин, арый туохтарбытын уларытан биэрдибит. Махталаргытын ылынабын. Аха. Подарок хайдах ылабыт диэҥҥэ, ээ, хатын хаачы ханаттын дии. Аха. Ватсабым диэҥҥэ онно суруйун. Ватсабым диэҥҥэ суруйун, интернет диэн тылы суруйун бүгүҥҥүнү. Оччоҕо бүгүн ким сылдьыбытын көрүөхпүт, интернет диэни суруйун. Сарсын ыытыахтара бүгүн буолбатах. Мгм. Аха. Өссө Антонина пишет, кэтэһиим. Сөп, бүтэһик суруктары сөкэтэһиим, онтон уонна сабыахпыт уонна санатыахпын баҕарабын өссө сарсын ырытыы, бүтэһик харчы туһунан ырытыы оҥоробун, зумунан барыаҕа. Ким бэйэтин үбүн-харчытын ырыттарын, быһаартарын, тоҕо үбэ харчытыгар кыһалҕалааҕын билиэн-көрүөн баҕалаах сарсыҥҥы ырытыыбар кыттын, өссө баҕар табылыннаҕына оттон баҕалаах баар буоллаҕына уйулҕа даҕаны ырытыытын оҥоруоҕум, уйулҕа туох кыһалҕатыттан сылтаан киһи олоҕор кыһалҕаны көрсө сылдьарын. Ону таһынан, аһа ити туохха WhatsApp-ка хоруйун сөп. WhatsApp-ка хоруйун, манна хоруйун буолбатах. Аяна Антонина. Мгм. Надежда, Ева, Ирина WhatsApp-ка хоруйун. WhatsApp-ым диэн кнопканы баттаан. Ону таһынан өссө санатабын, бүтэһик Бу 31 чыһылаҕа аныгыскы средааҕы ыйытыыларга эппиэттиир вебинар оҥоруоҕум. Бу 12 вебинары оҥорбут темаларбынан ыйытыыларга эппиэттиэҕим, туох бэйэҕит эбэтэр кыһалҕалааххытын ону эппиэттиэҕим. Маннык билиилээх вебинар буолбакка, олорон эрэ кэпсэтиилээх, сэһэргэһиилээх эбэтэр баҕар уйулҕа ньыматын туһунан киһи эрэли ааһан баран туох-ханнык түмүктэргэ кэлэрин билиэххитин баҕарыаххыт эбэтэр эрэли ааспыт дьоннору кими эрэ кытары кэпсэтиэххитин баҕарыаххыт средаҕа көрсүөхпүт ыйытыылардаах эппиэккэ. Сарсын Ньурба айанныыбын, кыттыахпын баҕарбытым даҕаны, ааһа, сөп, сымнаҕас айаны. Маарыҥҥы боппуруоспун өссө биирдэ ыйытан көрүүм, сүһүөх ыалдьара туох кутталтан? Сүһүөх ыалдьара уопсайынан туох куттал буоларыттан мин эйиэхэ билигин маннык этэр кыаҕым суох тоҕо диэн ити кутталын эйиэхэ онно түгэх өйгөр, кэтэх өйгөр олох олоро сылдьар кини хантан эрэ оҕо сааскыттан кэлбитэ буолуо бэйэҕин кытары тус үлэлэстэхпитинэ эрэ хостоон таһаарыахпыт сөп, Алена. Ол иһин бу диэммин этэр кыаҕым суох. Манна бэйэн төрөппүттэргин кытары сыһыанын даҕаны сабыдыаллаах буолуон сөп. Төһө аҕан иһэр этэ дуу, испэт этэ дуу, туох куттала баарый, холобура сүһүөх ыарыытыгар ити тирэҕэ суох буолуу сылдьар сөп. Үксүн ити аҕаны кытары ситимнээх буолар. Аны ийэҕин кытары сыһыаныҥ хайдаҕый, ийэҥ төһө эйигин таптыыр этэй, төһө харыстыыр этэй, эбэтэр кутталынан ииппитэ дуу, тылы-өһө эмиэ сыыһа-халты туттан, ол куттала баар буолан сүһүөххэ охсуон сөп киһи бэйэтигэр тапталы билбэтэх уонна тирэҕэ суох курдук сананан ити эмиэ психосоматиката итинник буолуон сөп. Эбэтэр сүһүөх киэнэ өссө То үксүн аҕаны ыйын кытары ситимҥэ олонно сылдьар уонна ити куттал баарыттан онтон кэлэр. Сөп уонна атаҕастанааччы оруола диэн баар. Киһи бэйэтигэр көҥүллэммэт. Бэйэтигэр көҥүллэммэт, холобура, бэйэтин кытары дьарыктанарын, бэйэтин харыстыырын, инньэ гынан бэйэтигэр болҕомто уурбат, куруук наар атын дьонунан олорор эбэтэр барытын көҥүллэммэт буолан ото кутталынан олорор. Сатаан эйгэҕэ итэҕэл суох буолан, ол иһин ситэри хамсаммат, ситэри бэйэҕэр төһө холобура күн аайы болҕомто уураҕыный? Күн аайы бэйэҕэр төһө болҕомто уураҕыный? Эккэр-сииҥҥэр төһө имигэскиний? Сүһүөх ыарыыта диэн ити имигэс буолбат ыарыылара сылдьаллар. Дии киһи имигэс буолбакка эрэ, наар олорон хаалбыт олук буолбут ыарыылар төһө имигэс кини бэйэҥ хамсанаҕыный? Маннык итинник туохтарын сөп. Мгм. Наһаа үчүгэй наадалаах тема куттал махтал эрэл диэни баттаабыппар тахсан хаалабын дии хаттаан киирдим. Аха, Людмила киириэххин баҕарар буоллаххына, то билигин бүтэр вебинар кыратык тура түһүөҕэ, ол онно киирэр. Билигин киириэххин баҕарар буоллаххына, эбэтэр телефонун нүөмэрин хааллар, эбэтэр бу билигин көһүөххүн сөп. Вебинар бүттэ. Аха, салҕыы сабабын. Дьэ, көрсүөххэ дылы. Өссө саҥа билиини ылаҥҥыт. Бүгүн өссө сайдыбыппытынан, өссө тупсубуппутунан, өссө бэйэбитин кытары үлэлэһэммит, олохпут устун чэпчэкитик,